N baadiŋolu, n naata kacaa miŋ na jaŋ bii, ŋa a miira a ye misilimoo bee le suulaa. Anduŋ a ɲanta misilimoo bee le suulaa la. Anduŋ a kuwo ɲanta misilimoo fanaŋ bee le dewu la. Haa. Ntolu hadamadiŋolu, Ala ka ntolu dedaa, a maŋ n dedaa feŋ kamma. Ntolu, a ka a maŋ n dedaa feŋ kamma fo a batoo. So wo kono, kuu jawoolu ka ke noo moolu bulu de, mistakeolu ka ke noo moolu bulu, kuu jamaalu ka ke noo moolu bulu, minnu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, Ala sookoolu le mu. Bari kuwo la asuloo faŋo miŋ ti, a kuŋo miŋ ti, wo le miŋ ti ko Ala ka a ye ntolu dedaa a batoo le kamma, anduŋ maŋ a la marsandiisoo ti. A ka a fo, afahasibtum, fo ali le ɲiŋ ne miira baŋ, annama, ko ntolu de, khalaqnakum, ŋa ali dedaa, abathan, feeyaa le kamma. Wa annakum ilayna la turja'un. Fo ali le ɲiŋ ne miira fanaŋ ko ali te muru la naŋ n kaŋ baŋ? Hani, jaabiroo miŋ ti ali be muru la naŋ n kaŋ. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Haa. So, n lafita ka daamiŋ murundi, wo lemu Hamat Bah, a ye kumoo miŋ fo alimaamoolu ɲaatiliŋo la. Haa, wo keta muŋ ne fanaŋ ti de? Salluŋ. Karoo miŋ jokoo, a tondi sunkari karoo, a be buuɲaariŋ ɲaamiŋ. Moolu ye bo wo kono, mitinoo kumandita puru ka alimaamoolu dooyaa, ka diina moolu dooyaa. Haa. A balafaa warata le. Ɲiŋ dulaa to n naata ka diyaamu n baadiŋ Gambiyanoolu le, misilimoolu. Anduŋ ntolu ko mu misilimoolu le ti. Anduŋ ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i ka tambi n ɲaato teyi ka n mara, ntolu misilimoolu le ka i tambindi de, anduŋ ntolu le ka bula i nooma. So, moolu ɲanta ka i hakkiloo tu baa, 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 baake le. Haa. A maŋ ke ka naa le tambi n ɲaato teŋ doroŋ teŋ, hani, i buka ke wo ɲaama de. Ntolu le ka i tambindi n ɲaato. Fo ŋa wo dulaa le foloo faamu. Haa. Moo buka naa ye ke, Adama Barrow maŋ naa, a keta president ti wo ɲaama farakata a loota de. No, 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 no. Hani. No. Misilimoolu le ye a tambindi. Haa. So, n lafita miŋ fo la jaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ kuwo naata saayiŋ, a lafita n na diinoo le maa la. Anduŋ ka misilimoolu maa, 99% misilima bankoo kaŋ. Anduŋ ntolu le ka ke sababoo ti wolu ka tambi n ɲaato. Woto saayiŋ, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu leŋ de. Haa, ka n faŋ kontiboo, janniŋ i ka n kontiboo, ŋa wo dulaalu to jiibee baake. N ka ɲiŋ dulaa miŋ fo, m maŋ a loŋ fo ali ka a moyi baake. Tubaabu karandiŋolu, biriŋ ɲiŋ ɲaakaatoo taa kuwo faŋo kumaasita fo bii, fo kunuŋ, Hamat Bah wolu ye wo diyaamoo miŋ ke kunuŋ ko. I taata le i ye a tandi Gambia bee la ko i ka wuliyaa le fo moolu ye, ntolu maŋ independence soto. Maŋ independence soto. I ka wuliyaa le fo. Haa. Niŋ miŋ ka wo miira i faŋo kuŋo kono, a ɲaa be i bulu jee. Haa. Niŋ i ko Yaya Jammeh la waatoo ŋa independence soto, Yaya Jammeh la waatoo, n sonta wo la le. Haa. Kaatu i ko bankoo miŋ ye a loŋ ko wolu le ntolu mara nuŋ, Yaya Jammeh nene maŋ a siŋo loo wo bankoo kaŋ. Wolu nene maŋ kuu forcer ntolu kaŋ, Yaya Jammeh ye a fo ko wo le be ke la bankoo kaŋ forcer. Haa, niŋ tubaaboolu ye a je teŋ ne, niŋ a maŋ ke teŋ a te ke la teŋ. Hani, Yaya Jammeh maŋ soŋ wo la. Hani geeyaa kuwo, biriŋ i ye a fo geeyaa. Journalistoo ye a ɲininkaa, ali ye a je BBC le, ali ye a je CNN, ali ye a je dulaa bee to. A ko a te ke la jaŋ. Niŋ miŋ lafita ka a ke, itolu miŋ ka a kuwo ɲiŋ support, ka a fo ko a beteyaata le, i ye visa dii wolu la, i ye bo Gambia, i taa wo Europe bankoolu to. Haa. Yaya Jammeh wo fo CNN. Anduŋ biriŋ a ka a fo faŋ, miŋ be a interview kaŋ, a ye a interview niŋ tubaabu kaŋo le. Alitolu bee ye wo lamoyi. Kodi, Yaya Jammeh fanaŋ ye a jaabi niŋ tubaabu kaŋo le. A ko anduŋ niŋ miŋ ye a ke jee a be faa la le, a ye wo fanaŋ laa jee. Yaya Jammeh biriŋ a ye wo fo, Gambia konkoo le ye moo muta a faata jee baŋ? Moolu maŋ taama ka taa i la haajoolu ke baŋ, tubaabu luwolu niŋ dulaalu to baŋ? Plane-olu stopta le ka jii Gambia baŋ? Haa, businessolu bee kuntuta Gambia, tourism kuntuta le baŋ, tubaaboolu ye i koo dii Gambia la le baŋ, biriŋ Yaya Jammeh ye wo fo? Hani, a maŋ ke. A maŋ ke. Haa. Bari ntolu la ɲiŋ moolu miŋ faŋo be ɲaato, ɲiŋ, itolu faŋolu le lafita ka wo moolu feɲoolu newuŋ, ɲiŋ associationolu minnu ye a loŋ ko i be tubaabu duu niŋ dulaalu to teŋ ka diinoo kele. Haa. I jamaalu faŋo be jee, a maŋ ke government ti, kafuŋolu lemu. Wolu le ka kodoo kafu ɲoo kaŋ. So ɲiŋ tubaabu karandiŋolu jamaa be jee, i maŋ lafi bataa la. M maŋ a loŋ fo ali ka n faamu. So i si tara wolu nooma, wolu ka miliyoŋolu dii i la, i ka i samba dulaalu to mitinoo le, i ye tara taamaŋ taamaŋ ne, i be bula la plane-oo kono, i be taa banku niŋ banku. Wo jarita i ka i la diinoo waafi. Haa. So niŋ wo siifaa naata, i si a je i si wuliyaa baa fo. Ka a fo ko haa, ntolu la mansakundaa, n ka kuwolu jiibee le teŋ niŋ teŋ. Ke, n lafita ka kuma le fo ali ye jaŋ. ركزوا معي بالعقل والمنطق. Ali si ali tuloo loo jaŋ baake. N lafita ka kumoo miŋ fo, ali ye a miira niŋ hakkiloo la. Kawnu ka ite faŋo mu misilimoolu ti kiliŋ, fulanjaŋo, ali ko n na bankoo ŋa n faŋ soto le. Independent be ntolu bulu. Wo le niŋ miŋ diyaata n ye n be wo le ke la jaŋ, niŋ miŋ diyaata n ye n be wo le fo la jaŋ. Angleterre, i la barlamanoo to, wo le mu fenkoo ti, ali la barlamanoo, i ka wo fo ɲaadii le faŋo, parliamentoo to. Ali nene Angleterre la parliamentoo to jee le baŋ, i ko i ka Gambia la kuwo le discuss jee, walla Gambia be soŋ na ɲiŋ na, i te soŋ na ɲiŋ na. Baadiŋolu, moolu faŋo ka joŋyaa kanu i faŋo ye. I ka a loo puru i ka ke slaveolu ti. Ali nene Angleterre la tubaaboolu le je baŋ, i naata ntolu la parliamentoo to, walla European Union, i naata n na parliamentoo to. I ko Gambianolu ye ko, ali be ɲiŋ ne fo la jaŋ bii, ali te ɲiŋ fo la jaŋ bii, ali ɲanta ɲiŋ ne ke la ali la bukoo kono bii, ali maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ ke ali la bukoo kono. Ntolu ŋa ɲiŋ noo accept le, n maŋ a accept, n na parliamentoo to n ka wo le fo ali ye. Ali nene tubaaboolu je jee le baŋ. Ali nene Angaleelu je jee le, komi i ye alitolu la bankoo istimar, ka a kono la. Ali nene i je jee le baŋ. Ali nene European Union je jee le baŋ. Ali la bankoo la parliamentoo. Ali nene Amerikanoolu je jee le baŋ. Minnu bee be n na bankoo la parliamentoo to, tubaabu karandiŋolu, i ko ntolu faŋolu be n faŋolu le bulu. Kuu wo kuu be ke la wo dulaa to, Gambianolu faŋolu le be a decide la, a be ke la jaŋ, a te ke la jaŋ. Banku maŋ haaji soto wo to. N ko niŋ i taata alaqaati dawliya jiibee bankoolu teema, alaqaatoolu miŋ ka tara jee, siyasiya, siyahiya, tijariya. N maŋ a loŋ fo ali ka n faamu. Sartoo ka tara jee le, n na bankoo la kono kuwo, n na bankoo la kono kuwo, n maŋ lafi banku ye a daa duŋ wo to. Kuwo miŋ ye a loŋ ko a be n na bankoo le kono. N si sartoolu taa miŋ be dendiŋ politikoo la karoo la. Wo si ke hasabal masalih. Komi interestoo dammaalu teema a ka daŋ wo le to. Wo fanaŋ buka ke noo friendship be, n maŋ a loŋ friendship forever ti baŋ. Kaatu doo bi jee, i niŋ mansa doo ka tara diyaariŋ, i la bankoo niŋ banku doo teema. Niŋ ɲiŋ mansa doo naata, wo diyaa ɲiŋ ka kuntu le. Kaatu muŋ ne, ali la siyaasiya ɲiŋ buka taa noo. Wo ka tara depending miŋ kamma, fo hizboo ɲiŋ baŋ, demokratiya le mu baŋ, elmaniya le mu baŋ, liberaliya le mu baŋ, maloya de baŋ. So, a ka tara wolu le ɲaama. Ala hasab wo parti ɲiŋ na hizboo be ɲaadii le. Haa. A maŋ ke komi bii Gambia, Adama Barrow la time, aniŋ Macky Sall be diyaariŋ. So niŋ president doo naata, wo si ke noo ate niŋ hukmu liberaliya niŋ wo le naata. So ɲiŋ noo democrat, aniŋ i te taa noo. I ka n faamu le baŋ? Ɲiŋ noo, i la fenkoo ɲiŋ buka taa noo, a buka kiliyaa. N maŋ a loŋ fo ali ka n faamu. So wo le ye a tinna banku niŋ banku teema i la interestoo waati wo waati, a ka ke politikoo la karoo dammaa le. Bari a ka tara bankoolu bee la luwaa to le, fo niŋ a maŋ tara Gambia la bankoo la luwaa kono. Ka a je ko, n sonta ko banku wo banku niŋ i si kuu wo kuu taamandi noo. I ka n faamu le, politikoo la karoo la, businessoo la karoo la, tourism la karoo la, economic la karoo la, jaati kendeyaa la karoo la, bankoo la fenkoo la karoo la, a bee. Bari n na bankoo la kono kono kuwo miŋ be dendiŋ n na bankoo la kuu la, n maŋ banku allow duniyaa kono puru a ye a daa duŋ wo to. Banku te keeriŋ duniyaa kono, ɲiŋ te miŋ na dosturoo kono. A bankoo te keeriŋ. Hani Gambia be a la dosturoo kono. Bankoolu miŋ bee be duniyaa kono, n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, wo be wolu bee la dosturoo kono le. Ko banku wo banku na bundaa be yeleriŋ ne, niŋ i si alaqaatoolu taama. N ko niŋ i taata alaqaat, a ka tara safeeriŋ jee le, i faŋo ka a karaŋ. I ka n faamu le baŋ? Bankoolu teema muŋ ne ka tara jee, i la siyaasa ka tara ɲaadii le. Ahzaboolu miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata, i la siyaasa ka taa, i la siyaasa buka taa. Ala hasab ɲiŋ hizboo miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ parti miŋ ye a loŋ ko, a be ɲiŋ bankoo mara kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, aniŋ ɲiŋ parti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ banku doo mara kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. N maŋ a loŋ fo i ka n faamu. So niŋ wolu waanita de jamaa jamaa, galiban wo bankoolu ɲiŋ buka taa. Komi ECOWAS la tewo teŋ saayiŋ ŋa a fo ali ye, muŋ ne ye a saabu? Kaatu bankoolu ɲiŋ i la ahzaboolu la fenkoolu maŋ taa noo. I ka n faamu? Ɲiŋ noŋolu, wolu be i la bankoo samba kaŋ hukmu diktatoriya, ɲiŋ noŋolu ko i be i la bankoo samba hukmu demokratiya, ɲiŋ noŋolu ko elmaniya. I ka n faamu le baŋ? So ɲinnu miŋ ko itolu mu dawla demokratiya elmaniya, secular bankoolu niŋ ɲiŋ démocratie bankoolu, wolu ko Burkina Faso, aniŋ Mali, aniŋ Tchad, aniŋ Guinée Conakry, wolu maŋ ke, wolu mu dictateurolu le ti. Kaatu i ye mansa le muta, i ye i bondi, i ye i forcer. I ka n faamu? So hukmu diktatoriya wo le be wo to, itolu la jeeroo to. Haa, n maŋ a fo wo le be wo bankoo kaŋ de. So Gambia niŋ Senegal, n maŋ a loŋ aniŋ mintoo le, Nigeria, wolu ye a je ɲiŋ banku doolu to, hukmu diktatoriya wo le be jee. So ntolu mu hukmu demokratiya, niŋ i la fenkoo te taa noo. A be kuntu la le puta, a maŋ taa noo. I ye a je. So alaaka te tara noo la i teema. Fo moolu ye ɲiŋ faamu. N maŋ a loŋ fo ali ka n faamu. Ok. So tubaabu karandiŋolu saayiŋ i ko ntolu, n be n faŋ bulu le, n na bankoo n be n faŋ bulu le. Ye. Ite ko ntolu la bankoo be n faŋo le bulu, ali ka naa loo, ali ka luwaa fo n na bankoo kaŋ. Ali ka a fo ntolu maŋ sembe soto wo luwaa to, niŋ a be jee n ɲanta bula la a nooma le. I buka a fo feŋ kamma fo wuliyaa, kaatu muŋ ne mu, i ka tara tubaaboolu le ɲaa ɲini ka wo la. Haa, niŋ ŋa ɲiŋ luwaa faliŋ rek, ɲiŋ association o te n maakoyi la. Ɲiŋ, wo maakoyiroo faŋo, kadhabin nassabin ya jamaatul khair. Kadhabin nassabin haramiyin. N batu ŋa a fo ali ye ba, wo maakoyiroo faŋo jamaa be jee, miŋ ka a tinna a ka a faŋ ke joŋo ti, a buka soŋ ate la bankoo la aadoo, aniŋ a la luwaa miŋ ti, wo ye taama, kafoo le be jee, wo ka kodoo le dii ate faŋo kunkiliŋ na, a maŋ ke bankoo ti. Haa, nafaa le ka naa ate faŋo kunkuliyaa, naafuloo to le mu baŋ, i ka n faamu le baŋ, pour que wo kodoo ɲiŋ bee suuɲaa, a maŋ lafi wo ye kuntu. So a ka a je ko, haa, niŋ ŋa ɲiŋ bondi jee, UN te ntolu, i te kodoo dii la ntolu la, niŋ i maŋ kodoo dii n na n te baluu noo la, UN te booroo dii la n na, moo bee be faa la, UN te n na siloo dadaa, motoolu be bori noo la, moolu be accident na, UN te, UN te, UN te, yakhrab baytak anta wo UN. Haa. Biriŋ UN maŋ soto, Gambia be keeriŋ. UN biriŋ a maŋ soto, Gambia be keeriŋ. Moolu ka taama ɲiŋ sinkaloo la, biriŋ Basse fo Banjul, Brikama, i buka faa faŋ, kuu buka ke i la. Biriŋ UN maŋ soto. Haa. I buka taa foolee suu la faŋo, i buka taa sareeti la, i buka sele suu kaŋ, moto faŋo maŋ soto. N ko, i ka taama sinkaloo la, biriŋ Basse fo Banjul. Konkoo nene maŋ moo faa, wo taamoo ɲiŋ nene maŋ moo faa. A nene maŋ kuuraŋo dundi moo la. Haa, bari Gambiyanoolu faŋo, i ka taama sinkaloo la biriŋ Gambia ka taa fo Maka, tuusi buka ke moo la. Haa, UN maŋ a kalamuta faŋ. Lepitaani maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. N na wolu tarata nuŋ, Ala maa Ala ye nii buuɲee, ka taa sunnoo to, i ka i diŋolu, i ka musoo je a ka diŋ 12 wuluu, diŋ 16. Lepitaanoo faŋo te i la saatee to, a maŋ lepitaani siloo faŋo loŋ. Haa, a ka a bee wuluu i la suwo kono jee. Lepitaani faŋo te i la tundoo faŋo to. Moo maŋ faa, a maŋ problème soto a la futuwo kono, a diŋolu maŋ wuluu i ye lanjuuru, kuu maŋ ke moo la. Wayn kan UN ya jamaatul khair? Wo time wo UN be mintoo le? Ɲiŋ organisation miŋ ka wuliyaalu fo ali ye, i be mintoo le wo waatoo, wolu wayn kan hum? I tarata nuŋ mintoo le? Itolu faŋo ye a love le pour ka ke slave wolu ti. Nduŋ jamaa be jee, tubaabu karandoo, i be ɲiŋ miŋ fo kaŋ teŋ, wuliyaa le mu a ti, i kunkiliŋ na interest, i be wo le fo kaŋ. Alitolu ko ntolu ŋa n faŋ soto n na bankoo kaŋ. Ntolu mu 99% misilimoolu le ti, ali ka miŋ fo. Haa. Ali ka miŋ fo, m be wo le la de. 50% misilima naafikoo, n sonta wo la. 50% musilima naafikoo, n sonta wo la. Haa. 25% musilimoo hakan, 25% doo nte mu misilimoolu ti. Hasbuhum inda rabbihim. Haa. A balafaa warata, ite ko i mu misilimoolu ti. Ala ye alitolu dadaa, wo Ala be ali faa la, a be ali kiitindi la le. Diinoo ɲiŋ ko ɲiŋ noŋo maŋ beteyaa, ɲiŋ noŋo le beteyaata, ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ maŋ beteyaa. Jee, alitolu ye ali wuluu wo le kono, ye ali kuluu wo le kono, ali menta wo le kono, ali ka sali, ali ka sunne, ali ko ali mu misilimoolu le, m batu ŋa a fo wo ɲaa. Jee, alitolu miŋ ye a loŋ ko ali taata sii, ali ye Gambia la luwaa dadaa, kaatu Angleterre, baawo saayiŋ, ali faŋolu si wo dulaa jaabi, ali ko m maŋ tara tubaaboolu bulu, ŋa n faŋ soto. Angaleelu, i maŋ Gambia la constitution o dadaa, minnu ye constitution o ye a dadaa Gambia, misilimoolu le mu i ti. Haa, ali ko ŋa n faŋ soto, misilimoolu le mu i ti, fulaɲaŋo Gambiyanoolu le fanaŋ mu i ti. Haa. Fo biriŋ ite be wo constitution o dadaa kaŋ, ite misilima maa. Haa, ite maŋ a loŋ ko niŋ moo ye luuti kankeyaa ke, niŋ a faata a bi taa jahannama le baŋ? Ite maŋ a loŋ ko kuu maŋ bete, kuu maŋ jawuyaa, a halakita, hani beeyaŋolu faŋo buka wo ke baŋ? Alitolu maŋ wo loŋ? Haa, alitolu biriŋ ali be wo constitution o dadaa kaŋ, fo ali maŋ a loŋ ko kiilaa la hadiisoo, niŋ miŋ ye a faniyandi, i maarii mu kaafiroo le ti baŋ, niŋ i faata i bi taa jahannama, fo alitolu maŋ wo loŋ baŋ? Fo bii alitolu, biriŋ ali be wo constitution o dadaa kaŋ, ali maŋ a loŋ ko daaji ka tiɲaa, hadamadiŋo ye tara a faŋ bulu, ka baluu ko beeyaŋo, a ye tara a faŋ bulu wo ɲaama, musu niŋ musu ye futuu, kee niŋ kee ye futuu, moo ye wuluu a faamaa ne, musoo ye wuluu a ye sunkutooroo ɲini a baamaa ye, kee ye wuluu a ye kambaanoo ye sunkutooroo ɲini a faamaa ye. Fo alitolu maŋ a loŋ wo mu beeyaa baluwo le ti, niŋ misilimoo faata wo kaŋ a bi taa jahannama le baŋ, a maŋ beteyaa hani mooyaa faŋo to baŋ? Ali ko ali mu misilimoolu le ti. Anduŋ alitolu le constitution o ɲiŋ dadaa. Ali ko ali mu misilimoo, tubaaboolu maŋ a dadaa, baawo ali ko jumaalu le ye a dadaa? Minnu tarata siiraa kuntiyaa, i bee too, Yakuba wolu niŋ Umaru wolu niŋ Muhammadu wolu niŋ Lamini wolu. Tubaaboolu le bota Angleterre, i naata Gambia la constitution o dadaa. Tubaaboolu le ye a safee Gambia la constitution o kono, ka a je ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko ɲaakaatoo taa teŋ niŋ teŋ, a maŋ tara hadiisoo kono, wuliyaa le mu, Ala maŋ a fo teŋ niŋ teŋ. Angaleelu le ye wo ke n na constitution o kono. Misilimoolu le ye a safee jee, minnu bee be diyaamu kaŋ, fo ali maŋ i je baŋ? Misilima kenseŋolu le mu i ti. So ite ko i mu misilimoo le ti, Ala ye i dadaa wo diinoo le kaŋ, a be i kiitindi la wo diinoo le fanaŋ kaŋ, i mu wo diinoo moo miŋ ti, Ala be i kiitindi la wo le fanaŋ kaŋ, i ye wo le fanaŋ fo. Haa, anduŋ i ko i mu wo misilimoo le fanaŋ, anduŋ i ko i laata wo diinoo fanaŋ na le. Anduŋ wo diinoo i buka laa noo wo la fo sartoolu miŋ be jee, wo le ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. So niŋ i maŋ wo ke, hani i ye a fo i ye i wuluu, i maŋ ke misilima ti. Haa, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. So wo niŋ i ye wo fo, i maŋ wo ke fanaŋ, i maŋ ke misilima ti, i ye faniyaa le fo. Wo Wo jaakaloo warata le de. Alitolu ye wo jiibee. Ite ko i mu misilimoo le ti. I ka taa a safee misilimoolu la kitaaboo kono, i faŋo ka a safee. Fo biriŋ ali be a safee kaŋ, tubaaboolu ye kidoo le loo ali toŋolu kooma baŋ. Angalee naata i ye kidoo loo, ɲiŋ ke jee forcé. Niŋ i maŋ ɲiŋ ke jee, m be i faa la le. Alitolu le ye a fo, ali ko m be m faŋ bulu le, tubaabu karoo, alitolu le ye a fo, moo maŋ a fo. Ali ko m be m faŋolu le bulu, mu 99% musilimoolu le ti. Anduŋ Angalee maŋ n na constitutionoo dedaa, alitolu le fanaŋ ye a dedaa. Tubaaboolu faŋo daa te wo to. Saayiŋ muŋ ne la ali ka wo ke jee? Moo wo moo buloo ye feŋ wo feŋ ke jee, Gambiyanoolu taamata a la, Gambiyanoo ba, Gambiyanoo wo Gambiyanoo ye luuti kankeyaa ke. A tondi faŋo, a ye geeyaa ke. M maŋ a loŋ fo i ka m fahaamu le baŋ. A ye kuu wo kuu noota bankoo kaŋ, kee niŋ kee la futuwo. Ite meŋ buloo ye wo safee jee, wo junuboo bee, ila an yarisa Allahu al-arda wa man alayha. Balafaa warata le de. Ye, hadamadiŋolu la mooyaa la beteyaa faŋo, wo be ntolu la diinoo le kono, mooyaa ka beteyaa. You know, kaatu muŋ ne, ntolu la misilimeyaa diinoo, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a bee fo ntolu ye, Alkuraanoo ye a fo, jeenoo maŋ beteyaa, corruptionoo maŋ beteyaa, faniyaa foo maŋ beteyaa, wuliyaa foo maŋ beteyaa. Moolu ka taa boyi ɲoo kaŋ, moolu ka taa moolu la haraamoo domo. Niŋ i tambita misilimoolu ɲaato, i ye tiliŋ i teema. Minnu maŋ ke misilimoolu ti, i ye i buuɲaa, i ye i horoma. I ka taa i faa, i ye i la hakoo dii i la, i ka taa i siiɲoo toora. Ntolu la diinoo ye ɲiŋ bee fo le cew. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ wo ke moolu la constitutionoo kono? Haa. Niŋ a tara ali lafita beteyaa le. Kaatu ɲiŋ ne mu beteyaa ti. A ye moolu fatandi corruptionoo la, wo ka ke bankoo kaŋ. A ye moolu fatandi wuliyaa foo la, a ka ke bankoo kaŋ. A ye moolu fatandi jeenoo la, a ka ke bankoo kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ka moolu la naafuloolu, aliyatiimoolu la kodoolu muta, i ka a bee suuɲaa. Fo Ala ko, inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim wa sayaslawna sa'ira. Haa. Muŋ ne be jee, miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa wo to? Ali ye wo bee fili jee. Haa, moo te taa ɲaakaato, niŋ miŋ taata ɲaakaato, m be i soroŋ na. Haa, niŋ musu niŋ musu lafita, i si futuu noo. Niŋ kee niŋ kee lafita, i si futuu noo. Itolu miŋ faŋolu ka a safee jee, kiliŋ te lafi la a ye a baariŋ musoo futundi wandi baariŋ musoo doo ye. Ali naa naŋ, problème te jee. Ali ka ɲiŋ miŋ fo ko a si ke noo. Ali finti tele to, ali ye a foloo, ali diŋolu niŋ ali mamariŋolu foloo la. Ali to tubaabu karandiŋolu. Wo kono ntolu fanaŋ si naa accept. Ali wo ke. Muŋ ne la ali te wo ke la? Ali wo ke. A balafaa warata. Haa, i ka wuliyaa le fo ali ye, ntolu maŋ n faŋo soto de, m maŋ tara n faŋo le bulu, i ka miŋ fo ali ye. Haa, a balafaa warata. I maŋ laa Ala faŋo la. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ala ko feŋo maŋ tara bankoo niŋ saŋo teema, niilamaa feŋo, fo a tara a bee harijee, a be nte Ala subhanahu wa ta'ala le bulu. Ali maŋ laa wo faŋo la. Tubaaboolu faŋo buka ɲiŋ fo i ye. Ɲiŋ association kafoolu, i niŋ wolu le ka tara dookuwo la ka wuliyaa fo. Banku niŋ banku teema interest. Wo bankoo daa maŋ tara faŋo miŋ be ite la constitutionoo kono, wo buka i ɲininkaa wo la faŋo. Politikoo le be ali teema, economic le mu baŋ, kuwolu miŋ be ali dammaalu teema, ali ka i taamandi, julayaa niŋ safaaroo le mu baŋ. So muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kuu doolu be jee, ali ka wolu ke misilimoolu kaŋ forcé pour i ye tara a kaŋ? Wolu be wo kono wo ɲaa. Aniŋ fulanjaŋo Gambia, biriŋ Gambia baa wuluu, biriŋ n na alifaa foloolu le majilisoo to fo saayiŋ, kawandilaa nene maŋ soto duniyaa kono, a loota mimbaroo kaŋ Gambia. A ko misilimoolu ye ko Gambia mu sariyaŋ bankoo le ti. Haa. Niŋ i mu alimaamoo faŋo ti, i selita mimbaroo kaŋ, i ye wo fo, moolu be a miira i ɲaamaa ti, i maŋ kendeyaa. Alimaami kawandilaa nene maŋ wo fo. Lonnaa nene, miŋ faŋo balafaa faŋo ka wara. Moo miŋ ye a loŋ ko a la baluwo bee ke sariyaŋ karaŋo ti. Ite mu tubaabu karandiŋ kenseŋo ti. I nene maŋ diina karaŋ, i maŋ feŋ loŋ diina kuwo to. Moolu miŋ ye a loŋ ko i sii ye sanji 40, sanji 60, sanji 50, i ye i la baluwo bee ke sariyaŋ karaŋo. Ke moo miŋ ye a loŋ ko ite nene maŋ feŋ karaŋ i la diinoo to. Ite ko i kana loo, i ka a fo wolu le ye ko wolu ɲanta sariyaŋo loŋ na le, for example. Haa. I ɲanta sariyaŋo fahaamu la. Miŋ ye a loŋ ko wo sariyaŋo la kiitii faŋo te keriŋ sariyaŋ bundaa to, fo a ye a tara wo bee be a kuŋo kono le, a bee be a kuŋo kono. Haa. Sariyaŋo faŋo a ye wo dammaa le karaŋ sanji 30, sanji 40, sanji 50, a ye wo le ke sariyaŋ karaŋo. I te a maarii ɲininkaa la sariyaŋo la hukumoo la, a la kiitiyo la, misilimeyaa la diinoo kono, a maŋ i jaabi a la. Tubaabu karandiŋ kenseŋo ye loo doroŋ, ka a fo ko wolu ɲanta ka wo fahaamu le, i ka n fahaamu le baŋ, ko sariyaŋo maŋ tara jaŋ, walla sariyaŋo te ke noo la jaŋ. Miŋ ye a loŋ ko a la baluwo faŋo mu sariyaŋ dookuwo le ti. A la kawandoo bee mu sariyaŋo le ti. A ye PhD le soto sariyaŋo to. A ye master le soto sariyaŋo to. A la course bee keta sariyaŋo le ti. Ite ko i kana loo, i ka a fo wo le ye ko sariyaŋo be teŋ, a te teŋ, sariyaŋo ɲanta fahaamu la, a maŋ tara. Niŋ i ye ite faŋo ɲininkaa, muŋ ne mu sariyaŋo faŋo la kiitiyo ti, i te a fo noo la faŋ. Balafaa warata, misilimoolu. Kuu ye ali ɲaa tiliŋ ali la Gambia. Mustapha Kama Ataturk, a taata nuŋ Turukaa ye teŋ ne i la maraloo waatoo. N ka a bee le fo ali ye teŋ ne. Moo wo moo la diinoo ka i sila, ɲiŋ waatoo siita le saayiŋ. Haa, n ka a bee le fo ali ye teŋ. Kunuŋ suutoo, Ɲiŋ NPP forum groupoolu kono, WhatsApp groupoolu kono, Taliboo Konjura wolu lem baŋ, m maŋ a loŋ fo ɲaadii, a tondi faŋo, ka a fo ɲaadii le faŋo, Demba Kiwsel wolu lem baŋ, aniŋ i la ɲiŋ moolu, ka bula Imam Fati wolu la, i be bula kaŋ diina moolu la, ɲiŋ NPP moolu de. Haa, UDP moolu ka miŋ ke nuŋ, i la forumoolu kono. Haa, Taliboo Konjura wolu, Demba Kiwsel wolu, i la audiolu fele Jurumari jaŋ, ɲiŋ NPP moolu de, i be masayikhoolu neŋ kaŋ, i be diina moolu neŋ kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i la baluwo bee ke politikoo dammaa. Bii wolu le ko i ka naa loo, i ka a fo alimaamoolu ye ko, aniŋ seikhoolu ye ko, aniŋ diina moolu ye ko, i be kawandoo ke la ɲaadii le. Moo miŋ ite, i ka wo fo moo miŋ fo, hani i la musoo faata, i be wo le kumandi la pour a ye naa a kuu i ye. Hani i faamaa faata. Ɲiŋ po, ndeysaan. Allahu akbar. Taliboo Konjura niŋ ɲiŋ wolu, Demba Kiwsel wolu. Bii niŋ i la moolu faata faŋo, itolu te a loŋ na i be wolu kuu la ɲaamiŋ faŋo, ka sali wo furee ma ka taa wo faŋo baa dee. I be ɲiŋ seikhoolu le ɲini na, ɲiŋ masayikhoo, i be wolu le ɲini na pour ka taa wolu kuu ka taa i baa dee. Ali duŋ ɲiŋ NPP moolu la forumoolu kono, m baadiŋ diina moolu, m baadiŋ sunna moolu, ali ye i lamoyi, kunuŋ suutoo i la audiolu fele Jurumariŋ jaŋ. Haa, niŋ n futata laakira, moo-wo-moo niŋ moo-wo-moo si a bo ɲoo la. Niŋ feŋ keta, ɲiŋ seikhoolu la diyaamoo faŋo siyaata. Moo-wo-moo ye miŋ ke Ala ye, i be a loŋ na le. Moo-wo-moo ntoo dunta jana. Komi UDP nkoolu ye miŋ ke 2019, 2021. NPP nkoolu ye wo le kumaasi. NPP supporter. Haa. Billahi wallahi tallahi, m be sii la jaŋ. Ŋa campaign miŋ wulindi UDP moolu kamma, m baadiŋ sunna moolu, m be a fo la le, m baadiŋ misili moolu, moo-wo-moo ye a loŋ ko diinoo le ka ite sila, i la bankoo kaŋ, i la misilimeyaa diinoo le. Sako n na wolu niŋ baaba wolu miŋ ye a loŋ ko ali ka tara siiriŋ ɲiŋ wuloolu kono, alitolu le faŋo ka karte fayi. Alitolu le ka a tinna ɲiŋ moolu ka tambi moolu ɲaato, i ka m mara n na diinoo kaŋ 100%, kaatu karte fayilaalu maŋ ali sii. Anduŋ i ye i la diinoo kanu, i ye i la aadoo kanu, i ye feŋo kanu. So ɲiŋ tubaabu karandiŋolu, niŋ i be ɲiŋ wuliyaa fo kaŋ tubaabu kaŋo la, aniŋ niŋ i be diinoo kele kaŋ, wolu doolu be jaŋ ne, wolu nene maŋ WhatsApp o faŋo soto, i buka a lamoyi noo. Wolu buka duŋ Facebook Live, i buka telelu jiibee, i maŋ tara ɲiŋ internetoo to. M baadiŋ sunna moolu, m baadiŋ duwaatoolu, ali ali tee siti beltoo la fo a ye jaa kati, ali ye duŋ ɲiŋ wuloolu kono. Ɲiŋ Basewolu niŋ Ɲoomiwolu niŋ Badibuwolu, ali ye misilimoolu bendi muhadarolu to, ali ye a fo i ye miŋ be keeriŋ. Haa. Ali a fo misilimoolu ye miŋ be keeriŋ, ali ɲiŋ ke muhadarolu ti, ka a je ko n na diinoo ɲiŋ, aniŋ ntolu la aada kendoo miŋ be jaŋ, aniŋ yaa ɲiŋ, tubaabu karandiŋolu i ka wuliyaa le fo ali ye, yarafa m maŋ tara n faŋ bulu. Saayiŋ i ko i ka naa n na diinoo le kele, i ko i ka taa alitolu le soroŋ, alitolu musikee baariŋolu niŋ meerindiŋolu, i ka taa alitolu le soroŋ, i ka n na diinoo le fanaŋ kele, niŋ tubaaboolu ye miŋ fo jaŋ, forcé m be wo le ke la jaŋ, a beteyaata, a maŋ beteyaa. Hani Ala la sariyaŋo le m be a tondi faŋo, Ala la sariyaŋo le m be a tu la jee le. Tubaaboolu ye luwaa kenseŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a landi. Kaatu tubaabu karandiŋolu, saayiŋ i ye wuliyaa le fo, yarafa ntolu maŋ tara n faŋ bulu. N na constitution woto Angale le ye a dedaa. Haa, niŋ i ko i ye luwaa safee kayitoo bala, i ye luwaa safee ko ɲiŋ mu geeyaa luwaa le ti. Ite ɲanta wo respect la le. I ko i ye ko ɲiŋ mu geeyaa le ti. Luutila moolu. Biriŋ Ala ka wolu halaki, a ye sika le fo malaayikoolu miŋ be sanfata foloo to, i ka i diyaamu kaŋ, a ye bankoo yelemandi i fee. Luutila moolu. I ye wo safee bukoo kono. Ite ɲanta ka wo luwaa respect le, ite mu misilimoo ti. Ite ɲanta ka wo accept le. I ɲanta ka wo respect le. Wo luwaa kasariŋ, wo kuu kasariŋ. Minnu faŋo ka a fo ŋa wo luwaa respect, ate faŋo te soŋ na a diŋo ye luuti kankeyaa ke, a te soŋ. Minnu faŋo ka a fo ŋa wo luwaa respect, ate te soŋ na a diŋo ye luuti kankeyaa ke, a te soŋ na a la family moo ye luuti kankeyaa ke. A te soŋ, a si i bo a to fo a ye a haraamuyaa duniyaa niŋ alikiyaama. So ntolu ŋa wo, a ɲoŋ nendiroo faŋo maŋ soto. Luuti kankeyaa be safeeriŋ, tondi Gambia la fenke bukoo kono, Gambia la fenke bukoo kono. Bankoo la bukoo kono. Tubaabu karandiŋolu ka finti ka a fo ko ŋa wo respect, ŋa wo luuti kankeyaa respect. Moolu ye soŋ wo la. Hani i maŋ soŋ a la, bari i ɲanta a respect la, ka luuti kankeyaa respect. Kaatu luwaa le a be laariŋ n kaŋ, jumaa le ye luwaa ɲiŋ landi n kaŋ? Tubaaboolu le ye wo landi ntolu kaŋ pour ŋa bula wo nooma. Tubaaboolu le ye wo luwaa landi ntolu kaŋ. Pour ka a je ko luuti kankeyaa be n na dostooroo kono. Ntolu ɲanta wo respect la, geeyaa. Musu niŋ musu la futuwo. I te taa ɲaakatoo, niŋ i taata ɲaakatoo, m be i soroŋ na le. Alitolu ko ntolu ŋa n faŋ soto sanji 70 niŋ feŋ. Janniŋ wo faŋo ka sii, mamawolu niŋ mumuwolu ka taa wuloolu kono, lepitaani faŋo te Gambia. Moo maŋ problemoo soto, i ko kiilaa le ye a fo, a be n na misilimeyaa diinoo kono. Waayoo le mu a ti. Kiilaa la yaamaroo le mu a ti, jaati kendeyaa le be jee musoolu ye. Moo nene maŋ problemoo soto a la. Yee. So wo ye naa ka a fo kiilaa la wo hadiisoo mu wuliyaa le ti. Wo fa i ko kiilaa la hadiisoo mu wuliyaa le ti. Kiilaa ye miŋ fo tooɲaa nteŋ. I ka n fahaamu le, scientistoo le ye a fo, a fenketa ne tubaabu karandiŋ, i ko ŋa wo fanaŋ respect. Haa. Kiilaa la hadiisoo mu wuliyaa ti. Wo fanaŋ i ko hani a tara, bari billahi wallahi, kaburat kalima takhruju min afwahihim. In yaquluna illa kadhiba. Kumoo miŋ ka finti ɲinnu faŋo daa kono, niŋ a tara i ye a loŋ. Wo le la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye a fo hadiisoo to, a ko ali doo-doo a si kuma kiliŋo fo. A te a hakkiloo tu la kumoo ɲiŋ to a ka miŋ fo. I si a fayi wo kumoo la jahannamoo kono 70 kharifan. Sanji 70, a be tara la taa kaŋ jahannamoo kono duuma la wo kumoo ɲiŋ kaŋ, a maŋ futa daŋo to. A safeeta constitution o kono, Gambia la constitution o ko kiilaa a ye miŋ fo tooɲaa nteŋ, faniyaa le mu a ti. Ate maŋ a loŋ, scientist o niŋ feŋkoolu ye a loŋ. Kiilaa maŋ a loŋ. Minnu ye a safee jee, misilimoolu le mu i ti. A maŋ ke Angaleelu ti. Tubaaboolu biri, wolu maŋ wo kalamuta fo wolu la aji tewo to. Minnu ye a ke jee ko i ka sali le, i ka suŋ. Wo kiilaa i ko niŋ wo ye miŋ fo i ka bula wo le nooma. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wo kiilaa le ye kayiroo kanu moolu bee ti. Ate kayira maŋ tu jee fo a ye ntolu sukusuku a kaŋ. Moo ye naa bamaa niŋ a faamaa niŋ a la lasiloo bee taata wuloo kono le nuŋ. Haa, i la lepitaanoo faŋo te i la tundoo faŋo to. Ate naa association le kodoo dii a la daa safee bankoo bee la bukoo kono moo dantaŋ, i ko kiilaa ye miŋ fo jaŋ faniyaa le mu a ti. So, wo koolaa fanaŋ ka naa finti ka loo misilimoolu bee ɲaatoŋo, ka a fo kiilaa ye miŋ fo faniyaa le mu, hani a tara a be bukoo kono, ɲanta ka wo kumoo ɲiŋ respect le, ko kiilaa ye wuliyaa le fo. Misilimoo ɲanta ka wo respect le. I niyo ɲanta ka tu wo to, i niyo wo ɲanta ka tu wo to. Haa, i ko kiilaa ye wuliyaa le fo ɲiŋ de, misilimoo ɲanta ka wo respect le. A balafaa warata. Ite i niyo ɲanta ka tu daamiŋ. Billahi wallahi tallahi. Musaylimatul Kadhab, biriŋ a be saayiboo faa kaŋ, a ko a ye ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye ko nte mu kiilaa ti baŋ walla Muhammad le mu kiilaa ti? A ko a ye Muhammad wo le mu kiilaa ti. Musaylimatul Kadhab ko a ye ko nte duŋ? A ko a ye ite taa kutiŋo le be n tuloo to, m buka wo moyi. Ka suufoolu bee kuntuŋ kuntuŋ fo a wo pata pata maa baa be laariŋ. A be pati pati la. A maŋ soŋ kuma kiliŋ. Kiilaa la saayiboo tarata nuŋ sallallahu alayhi wa sallam. A ko kuma kiliŋ ka saayiboo samba naŋ puru a ye balaŋ a la. Kuma kiliŋ. Ka a fo a ye ko kiilaa le ye ɲiŋ fo. A maŋ a fo, i ka seereeroo taa i ka a fara biriŋ a kunteemoo to fo a sinfara fuloo teema. Kuma kiliŋ dammaa. Balafaa warata. Kuma kiliŋ ka wo le fo ali ye teŋ. Misilimoo ka loo misilimoolu ɲaato. A ka a fo misilimoolu ye ko, kiilaa, ɲiŋ be n na luwaa kono, n ka ali ɲaa je haa. So kiilaa ate ye wuliyaa le fo, ate maŋ moolu la kayiroo loŋ, a tondi a maŋ jaatikendeyaa horoma, a maŋ hadamadiŋyaa horoma, a maŋ a buuɲaa, a la ɲiŋ diyaamoo maŋ respect koo soto, a maŋ moolu la jaatikendeyaa loŋ, a maŋ humanitarian loŋ. So scientist o le naata wo le ye ɲiŋ fo a ye a loŋ, walla dindiŋo miŋ fo a loŋ ko a baamaa taata ɲaakaato, a lasiloo bee taata ɲaakaato, wo le faŋo ye ɲiŋ fo a ye a loŋ, a tara a baamaa taata ɲaakaato le, wo ye ate wuluu, yele buka bo a bala, a niŋ a faamaa be futuwo la, a ye diŋ 20 wuluu wo kono. Wo le fanaŋ naata wo fo. So saayiŋ woto kiilaa ɲaata ye faniyaa le fo, so n daa la ɲiŋ kumoo miŋ fanaŋ be safeeriŋ luwaa to teŋ, ɲanta wo fanaŋ respect la, ka a je ko ŋa ɲiŋ kumoo respect, ko hani a tara kiilaa ye wuliyaa le fo bari ŋa a respect. Kaatu muŋ ne mu a be luwaa le kono. Ya, moolu faŋolu ye a loŋ ne i ka kumoo miŋ fo i daa la baŋ. Ɲiŋ kumoo faŋo si moo dundi jahannamoo kono, a te finti la jee. Geeyaa miŋ ye a loŋ ko Luutu la mantoolu ye i bee halaki wo le kamma, Luutu la moolu. Allahu akbar. Wo be luwaa kono haa, tubaaboolu ye a je ko hadamadiŋo la right le mu, so a si a ke noo le, niŋ a ye a ke a be beteyaa la le, bari Alkuraanoo wo ye miŋ fo jee a maŋ a loŋ, kaatu Alkuraanoo ye hadamadiŋo la right le tiɲaa jaŋ, Ala ye miŋ fo a maŋ ɲaŋ na ka a fo, maŋ soŋ a la, i ye a je le baŋ, i ye wo fanaŋ safee jee. So misilimoolu ɲanta ka wo fanaŋ respect le. Haa, hani a tara ite maŋ lafi a la de. I ɲanta wo kumoo fanaŋ respect la, ka a je ko Ala maŋ human right respect. Ala miŋ fo hadamadiŋo dedaa. A ko, "Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Ala faŋo le ye hadamadiŋo buuɲaa fo a ye a fo Alkuraanoo kono. Wo ye moolu halaki kuwo miŋ na, i ye wo ke ntolu la luwaa kono, i ko misilimoo hani i maŋ ɲaŋ na ka a ke, bari i ɲanta ka wo luwaa respect le. A balafaa warata le de. N ka ɲiŋ kuma fuloolu miŋ fo, ali ali hakkiloo. N ko, ali taa santoolu to, Badibuwolu to, Ɲoomiwolu to, Jaarawolu to, boloŋolu kono. Ali ye a fo n na wolu niŋ baabawolu ye ko karte fayi buka wolu daŋ de. Ɲiŋ tubaabu karandiŋolu jamaalu faŋo be jee buka karte fayi. Ali a fo i ye saayiŋ n na misilimayaa wo le lafita masiiboo soto la Gambiya jaŋ. Haa, moolu miŋ be ntolu ɲaato, i ko ŋa n faŋ soto, n na wo baabawo ye wuliyaa le fo, n maŋ n faŋ soto de. Haa, n na wo baabawo, i ko i diŋo hani a ye musoo futuu, niŋ i dunta buŋ kono suutoo, a lafita a laaɲooyaa la, a maŋ soŋ, a ye a laaɲooyaa. I be a samba la prisonoo kono, i ye a soroŋ fo a siye daŋo, fo a ye faa jee, dakaa te finti la. Kaatu muŋ ne mu, i ko futuwo miŋ Ala ye a fo, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ko sariyaŋo la a be n na diinoo le kono, i ko wolu maŋ, i maŋ musoolu la ɲantoo buuɲaa, i maŋ a respect, wo Ala niŋ kiilaa ɲiŋ, i maŋ right fanaŋ loŋ, i maŋ musoo buuɲaa, i maŋ a respect. So wo kamma la, itolu miŋ ye musoo buuɲaa, i ye a respect, i be i diŋo soroŋ na le fo life in jail, i ye wo ke luwaa kono. Ali a fo n na wolu niŋ baabawolu ye teŋ Mandinka kaŋo la. Wolu maŋ a loŋ doolu fo, wolu maŋ, N ko, wolu doolu be jee, m be a loŋ ko feŋ be jee ka a fo a ye dipitee buŋo. Wolu ka a je ka karitee fayi dipiteelu ye doroŋ. Kaatu niŋ i taata ɲiŋ santoolu niŋ ɲiŋ fenkoolu. Haa, niŋ n keta dipitee ti, m be ɲiŋ siloo dedaa la le. M be musoolu la gaadinoo topatoo la le. M be ali ke la teŋ ne, m be ali ke la teŋ. So, bari niŋ a futata dipitee buŋo to, a ka tubaabu kaŋo faŋo dammaa le fo. Hani i la saatee moolu faŋo buka a loŋ ɲiŋ ka muŋ ne fo. Problemoo siita saayiŋ. Haa, geyaa ɲanta ke la le muŋ ne mu, kaatu moolu la right le mu. Haa, musoo ɲanta feŋ ke la kaatu muŋ ne mu, human right le mu. Kaatu fenkoo a ɲanta ke la. So i ye moolu promise miŋ na, wo buka naa ke koteŋ. Ali a fo n na wo le ye ko Ala subhanahu wa taala, haa, i ko komi ate a maŋ musoolu la ɲantoo dii i la, a maŋ i respect, anduŋ a maŋ hadamadiŋolu buuɲaa, moo si ke noo gee ti le, a be Gambia la ruwaa kono le. I ko niŋ i ye a moyi miŋ na ite ko wo te jee, i maarii maŋ kuluu, i maŋ buuɲaa niŋ horomoo soto, i maŋ human right soto. I ka m faamu le, kaatu Ala faŋo maŋ wo soto, moolu la right le mu puru i ye ke gee ti. Anduŋ niŋ i maŋ wo luwaa ɲiŋ respect, m be i soroŋ na le. Ali a fo n na wolu niŋ baabawolu ye teŋ santoolu to wuloo kono, misilimoolu. Haa, minnu be mariŋ na saayiŋ i ka ɲiŋ ne fo. Haa, i ko niŋ ite maŋ wo luwaa ɲiŋ respect, ko Ala maŋ hadamadiŋyaa faŋo buuɲaa. I ye wo fo i daa la jaŋ. Nduŋ i ɲanta a respect la, a be n na luwaa le kono, i be problemoo soto la le. Ali taa wo fo n na moolu ye wuloo kono. N na wo baabawo, i ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam, haa, ate a maŋ balafaa soto, i ye a je le, a maŋ musoolu buuɲaa, a maŋ musoolu horoma, a maŋ respectoo soto musoo ye, a maŋ balafaa musoo fanaŋ ye, a ka a fo i ye wolu samba wuloo kono. Anduŋ hashakum, azzakumullah. I ka m faamu le baŋ, wo siifaalu. So saayiŋ i ko niŋ miŋ ye wo fanaŋ ke, kaatu kiilaa maŋ balafaa musoolu ye, a maŋ respectoo soto, a maŋ musoolu buuɲaa, ahaa. Saayiŋ wo le ye a tinna i ye a ke luwaa to, tubaabu karandiŋolu naata, m maŋ a loŋ fo a ye VC le, CV le karaŋ, walla SCN, a ye wo le karaŋ baŋ, walla a ye maths le karaŋ. A ko kiilaa maŋ moolu buuɲaa, a maŋ i horoma. So niŋ miŋ ye musoo samba ɲaakatoo, i be i soroŋ na le. Ali a fo i ye teŋ, ali a fo n na wolu niŋ baaba, ali diyaamu i ye teŋ, m baadiŋolu. N na masayikhoolu niŋ n na du'aatoolu, ali muhaadaroolu kumandi santoolu to, saayiŋ, ali kawandoolu ke jee de. Ka a je ko n na bankoo saayiŋ haa, ŋa ɲaatiliŋ ilmaniya le la. Moolu miŋ ye m mara, i ko m be ke la secular moolu le ti, ŋa baluu ko beyaŋolu, ŋa faa ko beyaŋolu. Haa, muŋ ne keta, i ko ŋa n faŋ soto, i ka wuliyaa le faa de, m maŋ n faŋ soto de. Tubaaboolu le ka wo landi i kaŋ. Tubaabu jumaalu le, a maŋ ke tubaabu mansakundaalu le ka i forcer wo la. N ko, duniyaa kono banku wo banku a be keriŋ, politikoo la karoo la, i niŋ bankoolu ka miŋ sign, a bee ka ke masaliholu ti doroŋ bankoolu teema. I ka m faamu le. Bari bankoo ɲiŋ na dositooroo ka taama miŋ na, a la bukoo ɲiŋ ka taama miŋ na, a ka tara safeeriŋ jee le ko m maŋ banku kiliŋ allow puru i ye i daa duŋ wo kuwo kono. Hani Gambia la constitution to a be safeeriŋ jee. Haa. Bari i dammaalu teema, siyaasa ka tara jee hasabal masalih. Wo be duniyaa bankoolu bee le teema. Misilima banku niŋ Christian banku le mu, a be bee le teema. Waafiroolu, businessolu, political fenkoolu, jaaraloolu, karaŋolu, wo siifaalu a be dulaa bee le to. Haa. I ka m faamu? Wo le mu alaqati dawliya, aniŋ a siyasa wal masalih bayna duwal, wo le be keriŋ duniyaa kono. Bari a ka tara jee le ko ntolu la bankoo la ɲiŋ constitution niŋ a la fenkoo, haa, n na luwaa ɲiŋ, m maŋ lafi banku kiliŋ duniyaa kono a ye a daa duŋ wo to. Haa, UN miitinoo miŋ ye a loŋ ko a ka ke, niŋ i ka naa kacaa ɲiŋ dayele, i ka a fo jee le sometimes. Haa, moo wo moo ye ite ye injazoo miŋ ke i la bankoo kaŋ, walla alaaka be i niŋ bankoolu miŋ teema, injazoo miŋ ke jee. Bari moo buka kacaa a la bankoo la luwaa ye fenkoo miŋ fo, UN na moolu faŋo buka i ɲininkaa wo la. Kaatu wo maŋ ke i la right ti. I ko ntolu ŋa independence soto, ɲinnu ka wo le fo, fo i ka a luŋo juura. Wuliyaa le mu a ti, tooɲaa nteŋ de. M maŋ n faŋo soto, alitolu le ye wo miira, ntolu misilimoolu le ka wo miira. Bari ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i be ɲaato to, i be mara kaŋ teŋ, wolu ka wuliyaa le fo ali ye, ntolu maŋ n faŋo soto. Hani saayiŋ i be ɲiŋ associationolu nooma, ɲiŋ tubaabu karandiŋolu, i be ɲiŋ kafuŋ-kafuŋolu nooma le. I ye a je, so niŋ i be diyaamu la wo fanaŋ to, i ka wuliyaa miŋ fo, i ka i faŋ ke komi i ka bankoo bee le la interest fenke jee. A be wuliyaa le la. Tubaabu duu kafoo le be jee, miŋ be diinoo kele kaŋ ɲaakatoo taa la kuwo la, miŋ be diinoo kele kaŋ musoolu la kuwo la, miŋ be diinoo kele kaŋ kuwo daaji ka tiɲaa la kuwo la. So ate lafita relationship ye duŋ a niŋ wo kafoo ɲiŋ teema. I ka m faamu? So wolu le be kodoo dii la ate la, i be tiketoolu kuntu la, i be plane la, a be tii la, a be taa dulaa to, a be feŋo bee ke la. So i buka lafi wo le ye kuntu. So niŋ itolu be ɲiŋ place baalu to, i ka wo chance siifaalu soto, niŋ i finta i ka wuliyaa fo, niŋ ŋa ɲiŋ fo tubaaboolu te soŋ na ɲiŋ. Niŋ keta i na tubaaboolu fo wolu le te ite la Ala ti. Ali nene tubaabu duu banku jumaa le faŋo je. I fintita i la palimenoo to de, i la bankoo la palimenoo la kuwo i be a fo kaŋ. I ye wo tu jee ko bii i lafita Gambia la kuwo le kacaa la n na palimenoo to. Ali nene ye a je yiroo banku jumaa. Fo duniyaa ye kiri, ali te wo je la, wolu maŋ wo time soto. Bari niŋ ɲiŋ associationolu le ka tara kacaa la, UN na ɲiŋ human right kafundiŋ fenkoo, UN na human right feŋ, i niŋ wolu dammaalu lemu. So i ka kodoo miŋ faŋo soto wo to, for example, i ko i ka bénéfice le soto wo to, puru alitolu la bankoo ye taa ɲaato, ali ye kana. I ka wo le fo kodi. Saayiŋ wo le duŋ. Wo kodoo, i ko i ka wo kodoolu niŋ feŋ, Gambia bii baluwo maŋ tara koleyaa. Dulaalu be jee i maŋ dedaa. Lepitaanoolu niŋ moolu be suulariŋ kuwo bee la. So i ka wo wuliyaa miŋ fo ali ye, ka Ala la hadiisoo faniyandi, aniŋ kiilaa la kumoo, i ka wo bee faniyandi, ka a je ko haa, tubaaboolu le be ke la teŋ, wo ye atolu nafaa muŋ ne saayiŋ? A te ali nafaa la feŋ na fo ka masiiboo jurumu ali kaŋ. Kaatu Ala ye wo le fo: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. A ye wo le fo. Moolu si i hakiloo tu baake, minnu ye a loŋ ko i ka n na yaamaroo, i ka a jenkendi, i ka a tu jee. A ko fitinoo si i muta. Lonnaalu ye wo fasari, wo fitinoo a si ke noo muŋ? Keloo ti, konkoo, kuuraŋo, feŋo bee a si ke noo a ti. Haa! Ali a jiibee bii miŋ be keriŋ Gambia. Moo iPhone o dii n na, n te a dii la i to, iPhone Pro n te a dii la i to, puru n ye moo soo i ye a faa. Haa. 1000 a dii n na, n te a, i ye ɲoo saba puru n ye moo soo i ye a faa. I ye taa moolu nooma i la suwo kono, i ye i la feŋolu taa, agresseuroo be dulaa bee to. Fo ali maŋ a loŋ wo fanaŋ ka wo saabu le baŋ? Haa. Fo ali ɲaa maŋ tara wo fanaŋ? Tubaabu karandiŋolu ka wuliyaa le fo, minnu ka ɲiŋ constitution o dedaa, i be a kuwo ɲiŋ kooma. I ko ntolu ŋa n faŋ soto le. Niŋ misilimoo, ite ka loo misilimoolu ɲaatiliŋo la. Jee, geeyaa be safeeriŋ ɲiŋ kono, i ko luwaa le mu wo ti. I ka a fo misilimoo, hani i maŋ tara a ke la, bari wo respect. Kiliŋ te keriŋ duniyaa kono miŋ moo kendoo faŋo si geeyaa respect baŋ. I la musoo le ɲiŋ ti, i niŋ a futuuta le sariyaŋo to, futuwo to, diinoo le ye a fo. Misilimeyaa diinoo ye a fo, sariyaŋo to, futuwo to, i la musoo le. I niŋ a lafita kafu la le suutoo, a maŋ soŋ. Niŋ i niŋ a kafuta doroŋ, i ye a rape le. Ite maŋ musoo respect, kiilaa maŋ musoo respect, a maŋ feŋ ko, a maŋ ke futuu ti foloo. Ali taa a soroŋ fo a siyee. I ko misilimoo ye wo luwaa fanaŋ respect. Nduŋ minnu faŋo ka ɲiŋ safee, i ko i mu misilimoolu le ti. Ite, biriŋ ite ko i mu misilimoo ti, ite la diinoo ye i yaamari muŋ ne la? Itolu la diinoo ye i yaamari muŋ ne, alitolu mu muta asilimoolu le ti. Haa. Misilima naafikoolu la kuwo koleyaata baake. Haa. Kini i ye a findi Gambia bee, i ye i buloo wulindi, ite maarii mu misilimoo le ti, ali la saatee moolu ye i loŋ. I ye video loo i faŋ kaŋ TikTok o to, walla Facebook o to. I ye i too fo, i ye kontoŋo too fo, i ye i la saatee too fo. Niŋ wo keta, a ɲoŋ malubaliyaa te soto la. Hani i faata faŋ, i la saatee moolu maŋ ɲaŋ na ka sali i la, i ɲanta taa la i fayi la ko wuloo. I ye video loo i faŋ kaŋ teŋ. Nte maŋ ke geeyaa ti, bari gee luwaa ŋa a respect le, niŋ miŋ lafita a ke la i si a ke noo le. Haa. Nte la diŋolu buka taa ɲaakaato, bari kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a maŋ hadamadiŋyaa respect, a maŋ balafaa soto musoolu ye. You know, anduŋ hadiisoo miŋ ka a fo faniyaa le fanaŋ mu a ti, musoolu te taa ɲaakaato jaŋ. Haa, i ye wo fanaŋ fenke, i ye wo fanaŋ siyaa. Haa, musoo si kambaanoo ɲini noo a faamaa ye le, kambaanoo si sunkutoo ɲini noo a baamaa ye le. I ka n fahaamu le baŋ? I ye wo fanaŋ fenke. I la musoo niŋ a maŋ soŋ i la suutoo puru i ye a laaɲooyaa, niŋ i ye a laaɲooyaa. Kaatu Ala niŋ kiilaa bee maŋ hadamadiŋ human right buuɲaa. I ka n fahaamu, a be n na luwaa le kono, nte ŋa a respect le, ali taa maarii fayi seloo kono, a ye soroŋ fo a siyee. Moo wo moo haaɲita ko i mu misilima kendoo le ti, i ye ɲiŋ video dedaa, i ye a loo ali la saatee to, i ye a siyaa, ali la saatee moolu ye a je. Niŋ moo wo moo haaɲita ko ite mu misilimoo le ti, i wuluuta misilimeyaa family kendoo le kono, i ye ɲiŋ fo, Ala la kiilaa niŋ hadiisoo bee ka faniyandi le, moolu ka ke beyaŋo ti daamiŋ. Hani minnu maŋ ke misilimoo ti, i be kuwo miŋ ke kaŋ ka a bayi i la bankoolu kaŋ, i ye a fo ko a be Gambia luwaa le kono teŋ, ŋa a respect le, niŋ miŋ be a ke la i si a ke noo. I ye taa a fo ali la saatee to. Niŋ moo wo moo mu kee ti, i ye finti i ye taa a fo ali la saatee to. Haa. Balafaa warata. N ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, moo wo moo ye a loŋ ko kee le mu i ti, finti i ye taa wo fo ali la saatee to, i ye a video dedaa, i ye a share, i baamaa ɲaa ye a je, i faamaa ɲaa ye a je, ali la kaabiila moolu ɲaa ye a je, i bariŋolu ye a je. I te i tu la jee faŋ. Ite ye faa wo kaati, wo saatee to, wo tundoo to, wo kaabiiloo to. Misilimoolu ye muru, i ye taa i baadee. Aniŋ i maŋ a loŋ wolu mu misilima siifaalu le ti. Fo niŋ i keta ɲiŋ tubaabu karandiŋ Elmaniya misilimoolu ti. Haa. Balafaa warata. Balafaa warata baa baake le. Moolu te luwaa siifaa buuɲaa la, luwaa luwaa, sariyaŋo waali. Misilimoolu, ali ka taa buuɲaa, ali luwaa ɲiŋ danka. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa ke misilimoolu kaŋ, ali wo luwaa faŋo danka. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be wo palaasoo to, ali i danka, Ala si i bondi jee. Wo dammaa le be ntolu bulu. Haa. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wo luwaa siifaa londi ka Ala neŋ, ka a je ko Ala niŋ kiilaa. Ɲinnu ka kumoo miŋ faŋo fo i maŋ a loŋ de. Ɲinnu ka kiilaa le ke ntolu ye problemoo ti, ko a maŋ hadamadiŋyaa, a maŋ wo respect. Yaa, a stupid, a maŋ hadamadiŋ, a maŋ balafaa fanaŋ soto musoolu ye. Kiilaa miŋ ye a loŋ ko sallallahu alaihi wasallam, ntolu la diinoo taa, ntolu yaamari le ka musoolu ke mansa ti. Misilimeyaa diinoo, wo le ye musoo ke king ti, king. Haa, a te diina kiliŋ to miŋ ye musoo ke king ti suwo kono, ka a ke mansa ti, fo misilimeyaa diinoo. Haa. Tubaaboolu niŋ Yahuudoolu tarata nuŋ, niŋ i la musoolu hirisiyeloolu be i la teŋ, i be kuuroo la, i niŋ i buka domoroo faŋo ke ɲoo kaŋ, sako ka sii ɲoo kaŋ. Haa? Keloo miŋ bee keta misilimeyaa keloo to duniyaa kono, ali nene ye a moyi le ko i ko misilimoolu le kele, i taata boyi wandi bankoo le kaŋ, i ye keloo ke jee, musoolu rape jee. Ali nene ye wo moyi. Second World War, Second World War. Waasoo bankoo kaŋ polaalu. Musoo miliyoŋ 4 i ye wo le rape jee, miliyoŋ 4 musoo i ye wo le rape waasoo polaalu. A tondi faŋo jana Yugoslavia. Musoo miliyoŋ 2 i ye wo le rape jee, Czechoslovakia, komi Czech Republic, saayiŋ wo le mu, Czech Republic, Slovakia, Slovenia, Hungaria. Ali a too loŋ na ɲiŋ bankoo miŋ i ka a fo le Yugoslavia. Moo miliyoŋ 2 i ye wo le rape jee. Poland dammaa musoo miliyoŋ 4 dindiŋolu, sunkutindiŋolu ka i rape fo ka faa. Haa, Soviet Union bankoo kaŋ Stalin wolu niŋ Mikhail Gorbachev wolu ye wo le ke jee. Lenin wolu. I ye miŋ ke jaŋ. Moo miliyoŋ 14 a ye wo le faa Soviet Union. Misilima maŋ wo ke. Ali a fo n ye misilima jumaa le taata boyi misilima bankoo le kaŋ ka musoolu muta ka i rape? Ali a fo. Haa. I ye miŋ ke, Latvia wolu, Estonia wolu, Lithuania wolu, Moldavia wolu, ka naa Poland wolu. N baadiŋolu, misilimoolu le ye wo ke baŋ? So wolu le ka naa loo bii ka a fo ali to le ali ŋa musuyaa buuɲaa. Aung San Suu Kyi miŋ ye a loŋ ko Jaizat Nobel lissalam i ye wo le dii a la Myanmar, a tarata nuŋ Angleterre. Jaizat Nobel lissalam i ye wo le dii a la Oslo, Norway. Human right. I ko a ye wo le soto human right de. Fo i ye Nobel jaiza dii a la. A taata Burma niŋ Myanmar. Misilimoolu, musoolu niŋ dindiŋolu, a ka i muta ka i jani. Hani ali maŋ ɲoo ɲininkaa, n ka ali bee ɲaa je, Gambia le faŋo ye a samba kiitiye la. Diina bankoolu bee be siiriŋ. Angleterre wolu, America wolu, human right activist wolu bee be siiriŋ. Ka misilimoolu muta ka i jani kolloo. A bo feŋke la, a be a tambe dulaa samba court. Haa! Anduŋ Jaizat Nobel lissalam i ye wo le dii a la, Jaizat Nobel, Aung San Suu Kyi misilimoo le mu a ti baŋ? A too mu Aisha le ti baŋ? Araboo le mu a ti, Gambianoo le mu a ti baŋ? A too mu Khadija le ti? A ye sariyaŋo le karaŋ, a ye Qur'aanoo le karaŋ baŋ? Kaafiroo le mu a ti, buudiya le mu a ti? Haa. Billahi wallahi tallahi. Stalin mu misilimoo le? A maŋ ke misilima ti. Slobodan Milosevic, Sarajevo, musoolu 500,000 i ye wo le rape jee, Sarajevo, Bosnia and Herzegovina. Wo mu saayiŋ saayiŋ ne fo Slobodan Milosevic. Misilimoo le mu a ti baŋ? Musoolu niŋ dindiŋolu, Bosnia and Herzegovina, masiiboo miŋ keta jee, musoolu niŋ dindiŋolu miŋ faata, siyaata moo miliyoŋ 1 ti, Sarajevo. I ye muŋ ne ke? Ali a fo n ye baŋ. Balafaa warata ntolu la ɲiŋ mansakundaa moolu na minister ɲiŋ tubaabu karandiŋolu, ali te karaŋ na miŋ be keriŋ duniyaa kono aniŋ history miŋ tambita. Misilimoolu le ye tooraloolu ke duniyaa kono, musoolu niŋ dindiŋolu la baŋ? Misilimoolu le keta fitinoo sababoolu ti baŋ? Fo misilimoolu tanoolu le keta fitinoo ti? Slobodan Milosevic, a taamanta, a ye jana, a tondi fo Zagreb niŋ Belgrade. A ye i kafu ɲoo kaŋ, i taata boyi misilimoolu kaŋ, Bosnia and Herzegovina. Musoolu miŋ siyaata half million ti, ka i rape ka dindiŋolu moo miliyoŋ 1 faa. Sarajevo, Bosnia and Herzegovina, Slobodan Milosevic. Croatia niŋ Serbia, i kafuta ɲoo kaŋ, i ye wo le ke Bosnia, i ye majaasiroo le ke Bosnia. I maŋ daŋ Bosnia, i taata Kosovo, i taata Albania, Macedonia Shamaliya. Ali a fo n ye baŋ wo Balkan bankoolu to. Europeanolu faŋo ko i maŋ haaɲi wolu la muŋ ne, kaatu misilimoolu le mu, wo le ye a tinna i maŋ i dundi European Union kono. Ali a fo n ye, ali taa ali ye a jiibee Wikipedia. You know, Bosnia and Herzegovina, a tondi faŋo, Kosovo, Albania, i maŋ tara European Union kono, kaatu misilimoolu le mu i ti. I taata de fo duniyaa daŋo to jana, Greece, Orthodoxolu, i ye wolu muta i dundi feŋkoo kono. Anduŋ ɲiŋ noolu wolu fele jaŋ jaŋ jaŋ. I ye wolu dundi European Union kono. I maŋ soŋ Turkey ye duŋ European Union kono. Sarkozy ko wa daŋ noo le ka tu kelewo to. Haa, kaatu wolu mu misilimoolu le ti. Niŋ a tara nuŋ Mustafa Kemal Atatürk la waatoo le mu. Sarkozy la kumoo le ɲiŋ ti. Haa, Nicolas Sarkozy. A ko niŋ a tara nuŋ Mustafa Kemal Atatürk la waatoo le mu, a ko wo tumoo le Turkey la bankoo bi taa kuu kaŋ. Kaatu wo mu secular bankoo le ti. Wo taayimoo le Qur'aanoo i ka a karaŋ niŋ Turkey kaŋo le. Dindiŋo i ɲaa maŋ maa i ka taa jamaa saloo la. I maŋ doloo miŋ i ka taa jamaa saloo la. Haa. Balafaa warata. Wo tumoo Turkey la ihsaiyaatoo, Istanbul dammaa moo miliyoŋ 15 le bi jee. Moo miliyoŋ 4 i ko a bee mu ahira le ti. Ɲiŋ cakoolu, ɲiŋ feŋkoolu miŋ ye a loŋ ko i ka tara i faŋ bulu teŋ. Wo tumoo wo secular la taayimoo. Hani wadanoo i ka a ke niŋ Turkish kaŋo le la, baadiŋolu. Sarkozy ko niŋ a tara teŋ nuŋ Mustafa Kemal Atatürk la waatoo le mu, teŋ nuŋ Turkey si duŋ European Union kono. A ko bari ɲinnu miŋ be jee to, wolu mu misilima government ne ti. Haa, Fethullah Gulen wolu niŋ Erdogan wolu niŋ ɲinnulu. A ko non, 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 wolu te duŋ noo la European Union kono. I ye a vote, bankoo doolu sonta, Faransi le mu bankoo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i buloo wundi ko a te ke la. I maŋ soŋ. Fo wo maŋ ke wolu la right ti baŋ? Napoléon Bonaparte, miŋ ye a loŋ ko a ye moo miliyoŋ ne taa faa, a sawra al faransiya Versailles. Moo miliyoŋ 10, a ye wo le samba ali ke, a musoolu niŋ dindiŋolu. A mu misilimoolu ti baŋ? A maŋ ke misilima ti. Selibo daa viloo bi jee, a maŋ ke misilima ti. Baadiŋolu, muŋ ne be keriŋ? Harbu watondi faŋo, First World War niŋ Second World War, misilimoolu le ye a cause baŋ? A maŋ ke misilimoolu ti, baadiŋolu? Misilimoolu le taata boyi bankoolu kaŋ ka i faa, ka i la musoolu niŋ i la dindiŋolu ka i rape. Haa? Apartheid miŋ ye a loŋ ko Angaleeri taata janaatondi faŋo Johannesburg wolu to South Africa. Moo miliyoŋ 20 ka a bee faa. Tuu. Itolu minnu bota jee, a wo Angaleeri ɲiŋ miŋ ye a ko i taata South Africa, wolu mu misilimoolu le ti. Itolu Mohammed niŋ Ali niŋ Umar le. I taata fitinoo boyi wandi bankoo kaŋ, wandi moolu kaŋ. Haa? Congo Brazzaville niŋ Congo Kinshasa. Belgium wo tumoo Malikiya miŋ be jee la king. Moo miliyoŋ 7 a ye wo le faa jee. A nene maŋ soto duniyaa kono ka beŋ gaadi noo i la. Hadiqatil haywanat. Ka moolu ke jee ka taa ka i nataali fee fo Bruxelles, a sotota Belgium dammaa. Ka moofiŋolu ke jee ko beŋolu, tubaaboolu ka taa ka i nataali fee. Haa. Balafaa warata le de. Misilimoolu le ye wo ke baŋ? Congo Kinshasa niŋ Brazzaville wolu. Moo miliyoŋ 7 i ye wo le faa jee, Belgium la king miŋ tarata nuŋ jee. Wo maŋ kaaɲandi, i ye moolu samba naŋ jee, Afrikanoo ka neelu ke i kaŋo to, ko beŋolu le mu i ti. I ka i la dindiŋolu samba, i ka i nataali fee. Misilimoolu le ye wo ke baŋ? Ɲiŋ minisitaalu niŋ ɲiŋ feŋo, ali taa ali ye history, ali ye taarihoo karaŋ. Ali ye history karaŋ. Ali be boyi la, ali ka misilimoolu muta, ali ka wolu tuuma ko wolu mu fitina moolu le ti. Baadiŋolu, balafaa warata. Hani minnu ka a fo bankoo kaŋ, Amadu Ba faŋo tuloo be a la, minnu ka a fo ali ŋa bula mansa nooma. Ɲiŋ sunna moolu le mu, misilimoolu le mu. Ali ka taa mansa neŋ, ali ka taa mansa kajafi, a ka fitinoo le samba naŋ, ali ŋa bula mansa nooma, ali ka duwaa mansa ye. Demonstrationoo miŋ ye a loŋ ko a bee ka a fo a be ke la bankoo kaŋ, demonstrationoo miŋ bee ka a fo a be ke la bankoo kaŋ. Masayikhoolu le ka kawandoo ke mimbaroo santo. Ko ntolu la diinoo nteŋ ka finti mansa kaŋ. Ka finti mansa kaŋ, ka fitinoo le saabu. Wo fitinoo niŋ wo keta, musoolu niŋ dindiŋolu se faa noo jee. Ala ye wo le fo Alkuraanoo kono, a si naa ke fitinoo ti moo te a daŋo loŋ. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Sunna moolu le ka ɲiŋ kawandi. Biriŋ i ye 3 years jot na fo jaŋ. Imam Fati miŋ ye a loŋ ko bii ali ka a feŋke, Imam Fati wolu le la samatoo duŋ, ka masayikhoolu kafu ɲoo kaŋ. Ka programoolu ke fo buffer zoneolu to, ka a je ko a te ke la jaŋ ka finti mansa kaŋ. Allahu akbar. Wo tumoo ɲiŋ Amadu Ba be mintoo le? N ɲanta duwaa la mansa ye, n maŋ ɲaŋ na ka mansa neŋ. N na diinoo yaamari ɲiŋ na. Imam Fati be wo miŋ na, mansakundaa maŋ taransu kiliŋ dii a la. A ye a ke juma khutuba le to. Wo koolaa masayikhoolu bee benta. Ka a je ko demonstration a buka ke, a ka bankoo le kasaara, n na diinoo maŋ lafi a la. Haa. Bari bii NPP moolu, ali te la WhatsApp groupoo kono. I maŋ tara feŋ na jee, Taliboo konjuroo, biriŋ kunuŋ suutoo, fo ka misilimoolu neŋ, ka masayikhoolu neŋ, ka Amadu Ba faasaa. Haa, i be wo dammaa le la jee. Haa, wallahi, n be duwaa ke la biriŋ 2019, 2021, n ka duwaa siifaa miŋ ke UDP kaŋ. Niŋ a ye a tara, alitolu la ŋaniya mu ɲiŋ ne ka misilimoolu toora, aniŋ ka misilima alifaalu neŋ, ka diinoo moolu neŋ, ka a je ko diina moolu wolu le mu problemoo. Ka a je ko diina moolu wolu le mu problemoo. Ala maŋ ali la patiyo buruka la. Ala maŋ a tayi la, Ala maŋ a janjaŋ na. Niŋ wo le be ali ŋaniya to. Haa. Alitolu NPP dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ masayikhoolu neŋ kaŋ, ali buka ali la patiyo maakoyi de. Haa. Ali la patiyo, ali buka a maakoyi. Billahi wallahi, n be misilima kendoo bee kumandi la. N be a fo la i ye ko, niŋ mansa la waatoo a ka baŋ ne. Niŋ a banta moo maŋ ke mansa ti koteke. Moo wo moo i si a ɲini noo le, niŋ a la waatoo banta. Niŋ a be jee, ntolu la diinoo ye a yaamari le puru ŋa bula a nooma. Ŋa kayiroo fo a la kuwo to, ŋa duwaa n na ɲaatonkoo ye, n na diinoo ye a yaamari wo la. Bari niŋ wo fanaŋ banta, misilimoolu, alitolu ye a loŋ ne miŋ be ali kaŋ, ali ɲanta miŋ ke la. Kaatu ali la diinoo, ali maŋ ɲaŋ na ka a niŋ feŋ kiliŋ tambendi. Haa, ali la diinoo, ali maŋ ɲaŋ na ka wo niŋ feŋ tembendi. Haa. Tubaabu karandiŋolu fele, i ka ali ke problème moolu ti. Amadu Ba wolu, i be ali ke la problème moolu ti. I be ali ke la fitina moolu ti. I be kaŋo siifaa bee laa la ali kaŋ. Haa. I be ali la diinoo koleyandi la ali bulu. I be fitinoo ɲapi la ali kuŋolu kaŋ. Haa. Niŋ i ko waatoo banta bankoo kaŋ ne, fo mansa maŋ soto, kaatu i faŋolu le ye wo fo luwaa to, fo mansa maŋ soto saayiŋ, moo wo moo si a ɲini noo le. Misilimoolu, alitolu ye a loŋ ne jumaa le be beteyaa la ali la diinoo la, aniŋ alitolu faŋo, aniŋ minnu be ali mara la. Haa, i te ali mara la niŋ tubaaboolu la kaŋo la, ka ali ke joŋolu ti forcé. Ka a fo i ye ko i maŋ ɲaŋ na ka Ala respect, i maŋ ɲaŋ na ka kiilaa respect. John ye miŋ fo, fenke ye miŋ fo, Paul ye miŋ fo, i ɲanta ka soŋ wolu la. Ala niŋ kiilaa, wolu maŋ human right loŋ. Saayiŋ wo tuta ite faŋo le bulu, i be tombondiroo ke la ɲaamiŋ. N ka ɲiŋ kumoo miŋ fo, ali a fo n na wolu niŋ baabawolu ye santoolu to. Very important. Haa. Masayikhoolu, ali taa kawandoo la dulaalu bee to n na santoolu to. Miŋ be boyi kaŋ misilimeyaa kaŋ bii, tooɲandiroo niŋ kuriyaalu to, ali ye a fo i ye. Anduŋ ali ye a fo i ye miŋ kana na, wo le faŋo jawuyaata, wa ma khufiya a'zam. Haa. Ɲiŋ moolu ka kuwolu miŋ fo, ali ye i la videolu play, niŋ ali ye i la videolu play fo ali pareeta, ali naa a explain i ye, n ko ali ye a je ɲiŋ miŋ fo teŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, i be ɲiŋ ne la. I ye miŋ fo niŋ tubaabu kaŋo, ali ye a explain i ye. Haa, i ka wuliyaalu miŋ duŋ ɲoo kono, ali ye a bee bondi n na ɲiŋ moolu ye ɲoo to santoolu to. Wolu le ka kariteelu fayi. Haa. Ɲiŋ sunna moo miŋ bee be Gambia bankoo kaŋ, a masaayikhoolu, a du'aatoolu. Haa? Billahi wallahi tallahi, niŋ i bee kafuta ɲoo la, i maŋ karite fayi miŋ ye, haa? I te gaɲee la, hani i maŋ i miira wo la. Ŋa kumoo koto bo. Miŋ keta 2021 ŋa wo je. Haa. Wo tumoo UDP TV media, i ka Umar Faba Jiite wolu la video samba jee le, Seeku Keeboo, Imam Fati wolu, niŋ wolu ye khutba ke, i ye i baa neŋ, i ye i bula le, i ye i kaafiriyandi. Ali muru n na videolu kaŋ. Niŋ i ye a ke doroŋ ŋa naa i nooma. Haa. NPP nkoolu fanaŋ ye wo le start. Taliboo Konjure niŋ a la tiimoo moolu, i ye wo le kumaasi NPP. N baadiŋ sunna moolu, ali si wo loŋ. I ye keloo wulindi alitolu le kamma, NPP moolu minnu ye a loŋ ko i be i la ɲiŋ WhatsApp groupoolu kono. Anduŋ keloo ɲiŋ ka taa tu jee de. Baawo saayiŋ ko ntolu la diinoo kuŋo, aniŋ Amadou Ba wolu ye miŋ fo, ka a je ko diinoo aniŋ misilimoolu aniŋ sunna moolu, wolu le mu problemoo ti, wolu le mu fitina moolu ti. Anduŋ wo moo kiliŋolu fanaŋ, wolu le ka karite fayi i ye puru i ye tambi i ɲaato. So bituŋ saayiŋ ali ŋa a ke kuŋ niŋ kuŋ ti. Haa. N maŋ a fo UDP moolu de, NPP moolu saayiŋ wolu ko i wulita i ka diinoo le kelendi. Ali te la WhatsApp groupoolu. Kunuŋ suutoo kuma te keeriŋ kuma to. Wo Demba Kiwusel wolu le, fo Landing Jaayi ɲaadii wolu le, Taliboo Konjure wolu ka bula masaayikhoolu la. Haa, ka i faniyandi ka i ke fitina moolu, ka Amadou Ba ke moo kendoo ti. Haa. Miŋ ye a loŋ ko hoteloo to nuŋ a be dookuwo la wo le to. Banna Hotel nuŋ. I maŋ a bayi feŋ ne to, i ko fo i ka suuɲaaroo le ke. Hotel dookuulaa. Wo le naata mara ntolu la bii, hotel dookuulaa. Haa. Hotel dookuulaa. Wo le naata mara ntolu niŋ n na diinoo la bii. Muŋ na ɲiŋ masiiboo te ke la? Fo ɲiŋ masiiba siifaa si ke. Hotel dookuulaa de, wo le marata ntolu la diinoo la bii. Moo miŋ faŋo ye a loŋ ko i nene maŋ a maayi wadanoo faŋo ke sanko ka Fatiha karaŋ. Haa. Wo le ka naa a fo masaayikhoolu ye i be diyaamu la ɲaadii le. I be miŋ na wo ka fitinoo le wuli. Ate be hoteloolu to nuŋ. Jeenoolu niŋ kuu kuruŋolu miŋ ka ke jee, a be tourism yaa palaasoo le to nuŋ. Wo tourism daajii ka tiɲaalu miŋ ke, tubaaboolu miŋ ka naa i ka kodoo dii dindiŋolu la, i ka i geeyaa, i ka kuwolu miŋ bee ke. Ate maŋ wo je fitina ti. Haa, wo miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la taakomoo ti, wo le mu masiiboo ti, wo le mu kasaaraloo ti. Haa, bari hani de, Ala ka miŋ fo Alkuraanoo kono, afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Ma lakum kayfa tahkumun. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ka moo kendoolu dedaa, agresseurolu ka taa soto, waliyoolu ye soto, moo kendoolu ye soto, mansa kendoolu ye soto, minista kendoolu ye soto, i ka taa suuɲaaroo ke, i ka taa corruptionoo ke, i ka taa ka miŋ fo, i ka taa wuliyaa fo moolu ye, i si tiliŋ niŋ i tambita misilimoolu ɲaatiliŋo la, a ye wolu ke moo kuruŋolu ti. Haa. Bituŋ moo kuruŋ a ye wolu ke waliyoolu. Kal ayir allati tadda'i bi sharaf. A balafaa warata. Haa. Ŋa a fo le Ahmad Ba biriŋ i ye a ke ɲiŋ palaasoo to, n ko ali ye ko masiiba wuleŋo wo le ye a ɲaatiliŋ n na bankoo la teŋ diinoo la kuwo to. Bari n ko ali ye a je wo maŋ hani tambi karoo faŋo la, a fele a kumaasi. Biriŋ i ye Ahmad Ba ke ɲiŋ palaasoo to. Ŋa a fo ali ye le. Ahmad Ba Senegambia bee, ate tarata nuŋ minista miŋ marata tourism la. Daajii ka tiɲaa, dolo miŋo niŋ rapelu niŋ moo soo muroo la miŋ bee ka ke jee. Ɲiŋ hoteloolu niŋ ɲiŋ kuwo to, tubaaboolu ka n na dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka kodoo dii ka i laa ɲoo ye, a maŋ wo bee je feŋ ti. Haa, a ye wolu faŋo je mu'miniinolu, mu'minaatolu, muslimaat, a ye wolu je wolu ko wolu le mu moo kendoolu ti, wolu le mu waliyoolu ti. A ye wo bee bula jee. Haa. So minnu ye a loŋ ko i ka society ɲiŋ dedaa, puru niŋ ate faŋo faata, minnu be a kuu la. Kaatu m maŋ a miira a bi taa wolu nooma, ɲiŋ hotel dookuulaa, wolu ye naa a kuu, i te a sara la, i te a baadee. Allahu akbar. Balafaa warata. Haa, m maŋ a miira a be wo ke la. Haa. Bari misilima kendoolu, a si bula wolu la, a ye wolu neŋ, a ye kuwo bee fo i ma. Balafaa warata. Wo koolaa naafikoolu ye naa loo, NPP moolu, i ka loo i ka a faasaa. Taliboo Konjure wolu, ali te i la audiolu lamoyi. Saayiŋ NPP moolu, alitolu fanaŋ ka ali seeta UDP nkoolu le nooma. Diina neŋo, diina kajafoo, ka bula lonnaalu la, ka lonnaalu ke fitina moolu ti. Kodi, ali ka Ahmad Ba wolu niŋ i siifaalu, minnu ye a loŋ ko i ka a je ko constitution wo le faŋo be Qur'aanoo ɲaa. Wo ɲanta buuɲaa la le, ka wolu ke kayira moolu ti. Ali ŋa taa. Haa, moolu le ka palaasoo soto, wolu le ka Ahmad Ba wolu ke jee, wolu moolu fanaŋ na waatoo ka baŋ ne. Niŋ wo banta, i ka a fo le ŋa a ɲini misilimoolu bulu, kodi? I ka wo le fo, ŋa a ɲini misilimoolu bulu. Bankoo ɲiŋ kaŋ 99% misilimoolu le be jee. Ali ŋa a ɲini banku diŋolu bulu. Haa. Kodi, i ka wo le fo, nduŋ wo banku diŋo la 99% o bee mu misilimoolu. M be futa la wo dulaa fanaŋ to le. Ali si a loŋ moolu be Gambia, wolu maŋ i la diinoo, i maŋ a niŋ feŋ laa. Billahi, wallahi, tallahi. Ali be wo loŋ na le. Haa. I ka naa kampeeɲoo le, i bi naa kampeeɲoo la ali la saateelu to, m be ɲiŋ ke la jee, m be ɲiŋ ke la jee, niŋ i futata jee, ali a fo i ye n na diinoo duŋ, aniŋ ali marata n na diinoo miŋ. Haa, tubaaboolu tendente, hani ali wuli ye a bula, ali ko m be n faŋolu le bulu, ali i jaabi wo la, wo le mu answer ti. Haa, niŋ Maninka tubaaboolu, tubaabu jumaalu nene taata noo wo ɲoomi santoolu to wuloo kono, i ye maanoo sayi, i ko kodoo le fele, i ka a dii i la puru i ye baluu. Ali ye baluu, i ye wo le kali. Bari ali la kunkoolu be ali bulu. Ali ka n dawaloolu bondi luŋ wo luŋ, ali ka maanoolu saŋ, ali ka baluu. Faroolu be faariŋ, wuloolu be faariŋ. Moolu ka dookuwo ke, ka i taroo koosee ka baluu. Tubaaboolu le nene naata jee, i ye feŋolu bee sayi i ye dii ali la, a nene maŋ soto. I ka wuliyaa le fo ali ye, i ka wo miŋ fo ali ye, haa, tubaaboolu te, a faŋo la interest le mu a ti. A faŋo la interest le mu a ti. Haa, tubaaboo duŋ buka kodoo dii moo la kenseŋ kamma. Nte be ɲiŋ bankoo kaŋ saayiŋ sanji jelu. Tubaaboo nene maŋ 1 euro sika senti ma a ye n suwala Yusuf hiŋ. Haa, n si a fo noo ko nte nene tubaaboo soto kodoo la. Haa, siiɲaa jamaa, nte se wo fo noo. Haa, jaŋ, 5 euro leŋ, 2 euro leŋ. Haa, ŋa wo ke le, siiɲaa jamaa. Bari tubaaboo nene maŋ nte soto kodoo la kenseŋ ke hiŋ Yusuf a fele a domo. Haa, free. Fo feŋ ye tara jee, feŋ ye tara jee. Wo ka ke feŋ ne kaŋ ti, wo ka ke feŋ kaŋ ne ti. Haa, wo niŋ kuu le kuŋo ka tara takiriŋ ɲoo la. A buka ke kenseŋ. Haa. Bala ba warata. Na masayikolu, ali tolu miŋ ye a loŋ ko ali ka taa ɲiŋ santoolu to kawandoolu. Ali i paree miŋ be keriŋ, ali ye wo fo. Diinoo to, kitaaboo niŋ sunnoo to, moolu miŋ ye a loŋ ko i be mara kaŋ, i lafita mara la. I ye miŋ fo saayiŋ ko ŋa wo respect loi. M bi naa vidéo niŋo dedaa la wo ye le, vidéo sutuŋo kaaɲandiŋo puru moolu se wo siyaa noo baake. Ɲiŋ ka jamfa le. Ka a je ko i ye miŋ fo, i ko n ɲanta miŋ respect la loi to. I ka moyi le baŋ, hani a ye a tara ntolu buka a ke. Anduŋ m be miŋ fo la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko moo wo moo i mu kee ti. I ye wo vidéo dedaa ali la saatee to, i ye a vidéo dedaa ali la saatee to, i ye a janjandi ali la saatee moolu ye, walla i ye loo ali la suwo kono, i ye wo kumoo fo i daa la. Haa, n na luwaa le mu, a maŋ tara n na diinoo kono, n na luwaa le mu, anduŋ m be a respect la, moolu miŋ fanaŋ ka a ke, nte maŋ a je ko wolu ye problème le ke. I ye a fo ali la saatee to, niŋ i faata i te sallee la. Nte fanaŋ se guarantee wo. Biriŋ wo luŋo ali la saatee bee be a loŋ na ite ɲoŋ moo fuuriŋo, ɲoŋ moo halakiriŋo ti jaŋ. Minnu be safeeriŋ wo luwaa kono, m bi naa wo fo la ali ye le. I ka a fo ali ye bula miŋ nooma. Haa. Bala fa warata. Amadu Ba, i ko a ye miliyoŋolu le taa. Biriŋ a be wo tourisme yaa palaasoo to, ko a ka dulaalu le loo bankoo tooyaa la. I maŋ naa wolu je, i maŋ miliyoŋo je, i maŋ dulaalu je. Ate maŋ i miira wo la. Commissionoo miŋ be keriŋ, i be moolu commission kaŋ, a bee tubaabu karandiŋ. Ali taa commissionoo jiibee. Miliyoŋ, miliyoŋolu le suuɲaata bankoo kaŋ. Miliyoŋ, i maŋ wo bee je problème ti de. Ka alimaamoolu bee sindi ka i bee bendi. I ɲaa be ɲoo la teŋ, loo teŋ ɲaatiliŋo ye i neŋ, biriŋ i pareeta i ko i ye ali seyi. Alitolu buka diyaamu kuu, ali ɲanta diyaamu kuu la le, ali la diyaamoo be fitinoo le wuluu la, ali maŋ respect koo soto, ali maŋ iman bi respect, biriŋ i pareeta i ko i ye ali finti ali ye seyi. Tubaabu karandiŋolu. Haa. Corruptionoo miŋ be bankoo kaŋ, poroo to miliyoŋolu miŋ ka suuɲaa jee, n na GRA kuwolu miŋ be jee, ferryoo to moolu kunuŋ i bi naa tu la baa kono, i bee faa daki. Ibrahima Sise niŋ a la dimbaalu be, Ibrahima Silla, a be PlayStationoo play kaŋ, minister miŋ marata wo kuwo la. Ibrahima Silla. A maŋ a kalamuta faŋ, a be siiriŋ Faana Baa fee la. Haa, a maŋ wo faŋo kalamuta. Ferryolu buka bori noo. Jelu, biriŋ sunkaroo jelu, ferryolu maŋ bori noo. Bari i maŋ wo kuwo faŋo bee fo jee. Haa, ɲiŋ armed robbersolu be dulaalu to, i bi taa moolu nooma i la suwolu kono, i be i soo la, i be i faa la. Naafuloo miliyoŋ miŋ bee be suuɲaariŋ Gambia, corruptionoo niŋ a kuwo bee, ɲiŋ area councilolu, i maŋ diyaamu wo bee la. Haa, auditolu maŋ tara jee, feŋolu daa be seli la, a be jii la, moo wo moo a diyaata a ye baawa, i ye wo bee fili jee. Jee ne safaaroo niŋ ɲiŋ programme, safaaroo niŋ ɲiŋ raperoolu niŋ ɲiŋ moo faa niŋ ɲiŋ suuɲaaroolu miŋ be keriŋ, i ye a bee tu jee. I ye alimaamoolu bee kumandi i ye i sindi. Minnu ka daajikoo dedaa, ka diinoo dedaa, ka kuwo bee ke moolu ye, wolu le ka moolu la futuwolu siti. Niŋ i faata, itolu le ka i kuu, i ka taa i baadee, i ka a fo moolu ye, ali kana taa wuliyaa fo, ali kana taa jeenoo ke, ali kana taa corruptionoo ke. Ala ye ntolu yaamari ɲiŋ ne, diinoo ye ɲiŋ ne fo. I ye wolu sindi i ɲaatiliŋo la, i ko i ye ko alitolu mu fitina moolu le ti, ali maŋ kuluu, ali buka diyaamu kuu, ali maŋ ɲiŋ bankoo kanu, saayiŋ niŋ miŋ faŋo ko i be diyaamu la faŋo, m be lansiinoo le dii, masiiboo le mu wo ti. Amadu Ba faŋo ka a fo niŋ miŋ be diyaamu la faŋo, m be lansiinoo le dii puru i ye diyaamu. Doolu be siiriŋ jee, wolu si a wuluu noo diŋo ti. Biriŋ i pareeta i ko i ye ali wuli ali ye seyi. A ɲoŋ nendiroo Gambia la lonnaalu ye, a nene maŋ soto. Miŋ keta ɲiŋ dulaa to wo luŋ wo salluŋ. A ɲoŋ nendiroo nene maŋ, miŋ fanaŋ ye wo ke, ali ye a loŋ ne miŋ ka a kuwo dimindi baake ba, wo mu hotel dookuulaalu le ti. Haa, moo miŋ ye a loŋ ko i la baluwo bee ke sariyaŋo karaŋo ti, kitaaboo niŋ sunnoo, i ye Kuraanoolu tanka, i ye societylu dedaa, i ye saateelu dedaa. Hotel dookuulaa ye wolu kumandi naŋ de, miŋ tarata faŋo ka i doŋ hoteloo to. Tourism o miŋ, niŋ moolu naata Gambia, jeenoolu niŋ kuwolu le be feŋ ke la. Hotel dookuulaa a ye i sindi, a ye i bee neŋ, biriŋ a pareeta a ko i ye ali seyi. Haa. A masiiboo, m maŋ a loŋ fo ali ye a kuwo loŋ ne baŋ. Ka lonnaalu bee bendi. Bala fa warata. Billaahi wallaahi, ali bi taa fo alikiyaama, ali te a je la. Imam Fati, a ye a fo Essa Faal le TRRC le, m maŋ a loŋ fo ali hakiloo be a kaŋ. A ko a ye ka ɲiŋ miŋ fo ali ye fo fundamental Islam ɲaadi de. A ko a ye ko i ka wo le dundi ali kuŋo kono. Ka a je ko misilimeyaa wo le be fitinoo samba la naŋ jaŋ. Haa. A ko a ye bari ali bi taa fo ali ye faa daki, diina keroo, ali te a je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Tubaabu karandiŋolu, ali bi taa fo ali ye faa daki naafikiyaa kono, ali jamaa, ali taa jahannama. Diina keloo, ali te a je Gambia bankoo kaŋ. Haa. Ali bi taa, alitolu tubaabu karandiŋ naafikoo doolu. Ali be miŋ nata kaŋ, Amadou Ba niŋ a siifaalu, ali be miŋ ŋaniya kaŋ, ali be wuuri kaŋ puru tubaaboolu ye kodoo dii, ali bi taa fo ali ye faa daki, ali taa jahannama, wa bi'sal masir. Diina keloo, ali te a je la Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ kuwo miŋ bee be keriŋ Gambia, maŋ feŋ fo wo to. I ye ɲaa teneŋ diina moolu la. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Ma lakum kayfa tahkumun. Minnu ye a loŋ ko i ka a fo moolu ye wuliyaa fo maŋ beteyaa, jeenoo maŋ beteyaa, ali moolu la hakoolu buuɲaa, ali moolu faŋolu buuɲaa, minnu maŋ ke misilimoo ti, ali kana i tooɲee, ali siiɲooyaa kuu ɲiimaa, ali la hakoolu dii la, ali bala fee i ye, ali kana taa wuliyaa fo, miŋ maŋ ke i taa ti, kana taa a domo, fata ɲiŋ fenkoolu la. Ntolu faŋo niŋ i ye a je n keta mantoo bee kayiramaa ti. Ala faŋo le ye wo fo, niŋ ŋa wo ke le, n be ke la mantoo bee kayiramaa ti. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. A keta muŋ ne kaŋ? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Laa wallahi tallahi. Amadou Ba wolu ko wo le maŋ beteyaa. So i ka miŋ fo wo to, i ka kuma fuuriŋo miŋ fo i ka a fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, haa, puru i be diyaamu ɲaa faliŋ na, wo le mu ɲiŋ ti Amadou Ba ate be miŋ accept la. I ye a je le, aniŋ i la ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu be ɲaato, itolu be miŋ accept la diinoo to, ntolu ɲanta ka wo le fo. Wo le mu i la wo kumoo ti. Haa. Fenke, a tondi faŋo, Mamun, wo tumoo Imam Ahlu Sunna wal Jamaa, Imam Ahmed, biriŋ a niŋ Mu'tazila la keebaa dunta ɲoo la, Abu Dhuayb, i be a ɲaatiliŋo. Labaŋo mansa ɲiŋ, a ka Imam Ahmed kumandi, a ka a fo a ye ɲiŋ kumoo dammaa soŋ a la doroŋ ŋa i bula i taa, moolu si a fo ko i sonta mansa la le. Haa? Billahi, a ka Imam Ahlu Sunna wal Jamaa, a ka a kumandi. A ka a fo a ye ɲiŋ kuma kiliŋo dammaa, Imam Ahmed. A fo doroŋ ko Qur'aanoo, Ala la daafeŋo le, a maŋ ke a la diyaamoo ti. Nte la kuwo kamma doroŋ ŋa i bula i taa, moolu be i daha. So moolu fanaŋ si a fo ko i sonta mansa la le, i maŋ dooyaa. Imam Ahmed ko a ye, look, ntolu, Ala ye n yaamari le puru ŋa bula ɲaatonkoolu ma kiliŋ. Ŋa a buuɲaa, ŋa a horoma, n kana taa a kajafi, n kana taa a neŋ. Bari faŋo n ka duwaa a ye faŋo, kaatu kayiroo be a to le. Niŋ Ala ye kayiroo ke a to, a ka ke mantoo bee le to. I ye a je le. A ko a ye bari biriŋ kiilaa ye wo bee fo n ye fo a pareeta, a ko a ye iŋ. A ko ŋa i nooma kuwo bee to fo Ala sookoo. Niŋ i ye n yaamari wo la, ŋa m baŋ fare n kana taa a ke. A ko a ye n te a ke la. A ye jimi koto, a ko a ye lipa. I ye a buusa koteke, i ye taa i ye a bula prisinoo kono. Biriŋ luŋ miŋ i ye a bula, a ye kuma foloo miŋ fo moolu ye, a ko i ye duwaa ɲaatonkoo ye. Ntolu sunna moolu, ɲiŋ ne mu n na aqiida ti. Imam Ahlu Sunna wal Jamaa. A ko mansa ɲiŋ maŋ taa ke la. Ntolu le la diinoo mu wo ti puru ka ɲiŋ Mu'tazila ɲinnu ne ka finti mansa kaŋ, i ka mansa kajafi, i ka mansa neŋ, i ka moolu kumandi puru i ye finti mansa kaŋ. A ko a ye wo maŋ ke ntolu la kuwo ti. Ntolu ka bula mansa nooma le, a la yaamaroo, a la feŋo, a la feŋo, a ye a bee fo a ye. A ko a ye bari kiilaa ko niŋ i ye n yaamari Ala sookoo la, ŋa m baŋ fare n te a ke la. Bari n maŋ taa i neŋ na, n maŋ taa i kajafi la. A ye jimi koto, a ko i ye a lipa. I ye a lipa koteke, i ye a murundi prisinoo kono. A ye a samba naŋ koteke. Imam Ahmed, n lafita i bula la le saayiŋ, ɲiŋ kuma kiliŋo dammaa fo doroŋ, puru nte fanaŋ kana taa malu moolu ɲaatiliŋo la. I ye a fo ko i sonta mansa la. A ko a ye, a maŋ ke ka a fo n soŋ, nte la diinoo faŋo le ye n yaamari puru ŋa bula i nooma. Ŋa i respect, ŋa i buuɲaa. Bari biriŋ n na diinoo ye wo bee fo a pareeta, a ko Ala sookoo niŋ i ye n yaamari wo la, ŋa m baŋ fare. N na diinoo le ye wo fo. Haa. So n te a fo la ko Qur'aanoo, Ala la fenkoo le mu a ti, daafeŋo le mu a ti, Ala la diyaamoo le mu a ti. A ko a ye jimi kote. A ye jimi kote ka a buutee, a ko a ye a murundi prisinoo kono. I ye a murundi prisinoo kono kote. Haa. A ko a ye ɲiŋ Mu'tazila minnu ye a loŋ ko i ka a fo i ye lipa teŋ, ɲinnu le ka finti mansa kaŋ, i ka mansa neŋ, i ka mansa kajafi. Kaatu Hawarijoolu la aqiida le be i bulu. Haa. Bari niŋ i ye a je bii, i be sukusuku kaŋ nte kaŋ, nte la moolu maŋ finti, kaatu i ye a loŋ ne ko wo maŋ ke ntolu la fenkoo. Imam Ahmed la moolu naata a nooma le. Haa, Imamul Awza'i wolu niŋ ɲiŋ fenkoolu, puru i be muŋ ne ke la? I ko a ye n ka i la yaamaroo le batu, a ko i ye fo ali ɲinata le baŋ? Ali muru, n be ali yaamari la miŋ na, i ko iŋ, ali ye duwaa ɲaatonkoo ɲiŋ ye. Niŋ Ala ye kayiroo ke a to, wo be ntolu bee le beŋ na. I muruta. Mansa ye a samba naŋ koteke. A ko ali a ɲininkaa. A ko Imam Ahmed, Qur'aanoo duŋ, Ala la diyaamoo le mu fo a la daafeŋo le mu? A ko a ye ko niŋ i si feŋ dii n na noo, Ala la kitaaboo to, aniŋ kiilaa la sunnoo sallallahu alayhi wa sallam, puru ŋa ɲiŋ kumoo tu jee, n be a ke la le. Feŋ dii n na baŋ miŋ ye a tinna wo maŋ ke tooɲaa ti. Mansa ye deyi. Mansa ko ali a buutee. I ye a lipa koteke, a ko ali a samba. Wo somo mansa ye a samba naŋ saatee bee ɲaatiliŋo. N ka sunna moolu la aqiida le fo ali ye. Saatee bee be benniŋ. Biriŋ saatee bee benta, a faŋo naata fo seexoo tuloo koto, a ko a ye ko n maŋ lafi ka i lipa, ka i ŋayibe ɲiŋ moolu bee ɲaa, kaatu i mu lonnaa baa le ti. A fo nte faŋo dammaa tuloo koto doroŋ, tooɲaa le mu, Qur'aanoo, Ala la daafeŋo le, a maŋ ke a la diyaamoo ti. A ko a ye ko n be duwaa la i ye, Alamaa Ala ye kayiroo ke i to. Ala ye ntolu yaamari le puru ŋa bula i nooma, ŋa i buuɲaa, ŋa i horoma, wo le mu ntolu la aqiida ti. Bari n lafita miŋ fo la i ye haa, feŋ dii n na kitaaboo niŋ sunnoo to puru ŋa ɲiŋ kuwo tu jee. A ko a te n bulu. A ko Alkuraanoo mu Ala la diyaamoo le ti. A maŋ ke daafeŋo ti. A ko ali a buutee. I ye a buutee koteŋ. A ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam niŋ Ala, wo le ye ntolu yaamari puru ŋa bula ite nooma. N be tara i nooma wo le la. Bari a naata sartoo ke jee le ko, n si bula i nooma, bari niŋ i ye n sooki, puru, niŋ i ye n yaamari puru ŋa ate sooki, ŋa n baŋ far n ka taa wo ke. Haa, n be daŋ na wo dulaa le to. N te fitinoo boyi la i kaŋ, n te finti la i kaŋ, n te i kajafi la, n te wo bee ke la. Bari i la wo yaamaroo ɲiŋ, n be n baŋ na wo la le far n te a ke la, anduŋ n be a fo la misilimoolu fanaŋ ye, mansa ye yaamaroo ke ɲiŋ kuwo miŋ na, ali ka taa wo ke. Ntolu la diinoo le ye i yaamari wo la. I ye a buuteŋ buuteŋ fo i ye a bula. Haa. So ntolu fanaŋ be looriŋ wo le to. Mansa, n na diinoo ye miŋ fo n ye ɲaatonkoo la karoo la, n te bo la wo to, n nene te bo la wo to, ila an yaritha Allahu al-arda wa man alayha. N ko ali hani Soomaalilooyaa daaboolu naata, n be a fo la a ye n be bula le noo ite misilimoolu ɲaatonkoo ti. Niŋ kaliifa salla naata, wo kiliŋo le. Haa, bari tuma wo tuma i ye i yaamari Ala sookoo la, walla Ala respect, ka Ala la Kuraanoo wuliyandi, hadiisoolu ka i wuliyandi, n be n baŋ na le far n te bula la wo nooma. N te wo ke la. N te wo ke la de. Haa. Anduŋ itolu maariwolu fanaŋ, niŋ i la ɲaatonkayaa taata fo a banta, kaatu i ka a baŋ ne, waatoo le be jee, i faŋolu le ye wo fo. Niŋ wo banta, n fanaŋ be a fo la misilimoolu ye le ko, alitolu ɲanta miŋ ke la, ali ye wo loŋ ne. Haa, kaatu ali la diinoo, wo le tambita ali ye kuwo bee la, kaatu Ala ye ali dadaa wo le kamma. Anduŋ Ala ye wo le fanaŋ fo: Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Saatu te ite faŋo le bulu. Ala fele, diinoo fele, i la alikiyaamoo niŋ arijana, duniyaa fele, i ka n faamu le baŋ, jahannamoo fele, niŋ i pareeta i bi taa daamiŋ, i faŋo ye wo jiibee jee. N ka miŋ fo ali ye, ali ka a moyi. So moolu si i hakkiloo tu wo to baake. Imam Ahlu Sunna wal Jamaa aniŋ Mu'tazila la asiroo, biriŋ i benta, i keta teŋ ne. I ka n faamu le? Biriŋ mansayaa sambana, a ko a ye ko Imam Ahmed, i ye londoo soto le, moolu ye i buuɲaa, moo jamaa le be i nooma. I ka n faamu? So n maŋ lafi ŋa i buutee, ŋa i ŋayibe. I ka n moyi? A fo doroŋ Kuraanoo, Ala la daafeŋo le mu a ti, a maŋ ke kumakaŋo ti i ye seyi i la suwo kono. Wo sooneyaata baake. A ko niŋ i ye wo ke n be i bula la. Biriŋ a ye mansa ye wo fo, a ko mansa ye ko n lafita i ye feŋ dii n na, ka bo kiilaa to, Ala la Kuraanoo to, aniŋ kiilaa la sunnoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ i ye wo ke, i ye ɲiŋ miŋ fo, n fanaŋ be wo ke la le. Mansa ko a ye ko a te n bulu. Haa. Mansa ko a ye ko bari n maŋ lafi fanaŋ ŋa i ŋayibe, ŋa naa i buutee, anduŋ i ɲanta bula la nte nooma le, misilimaa diinoo le ye wo fo. Imam Ahmed ko a ye ko ntolu le moolu ti duniyaa kono, sunna moolu, n ka moolu kumandi ka taa wo kaŋ. Ɲiŋ Mu'tazilalu miŋ i ɲaa be i la teŋ, Hawarijoolu le mu i ti. Ɲinnu ne ka moolu kumandi puru i ye finti mansa kaŋ, mansa kajafi, i ye mansa neŋ, fitinoo ye ke bankoo kaŋ, moolu ye faa. A ko a ye nte te wo ke la. Ala ye, biriŋ a ye nte yaamari puru ŋa bula ate Ala nooma, ŋa bula kiilaa nooma, ŋa bula ɲaatonkoo nooma. Sartoo fanaŋ a ye dandulaa le ke a la, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye n yaamari kuu jawoo la, ŋa n baŋ far n ka taa a ke, n ka taa soŋ a la. N ka taa fitinoo boyi i kaŋ, n ka taa i kajafi, n ka taa i neŋ. Bari niŋ n si a noo faŋ ŋa duwaa i ye puru Ala si kayiroo ke i to. N be looriŋ wo dulaa to, n nene te bo la jee, anduŋ ŋa wo le fo n na moolu ye. Haa, a ko i ye a buutee, i ye a buutee. A ye a samba naŋ koteŋ. A ko a ye saayiŋ a fo n dammaa tuloo koro ko i sonta le. Kaatu niŋ wo nte i be n dooyaa la, a ko a ye ntolu nene buka mansa dooyaa, n ka bula mansa le nooma n ka duwaa a ye. Hani n be prisinoo kono faŋ n ka duwaa i ye. Niŋ i bota n buutee kaŋ faŋ n ka duwaa i ye le, ite mansa. Haa, kaatu puru Ala si kayiroo ke i to. Biriŋ Imam Ahmed ye wo fo, a balafaata. A ko Imam Ahmed, saayiŋ a fo nte dammaa tuloo koto doroŋ i ye taa. A ko a ye hani. Sartoo, niŋ i ye feŋ dii n na kitaaboo to, Ala la kitaaboo aniŋ kiilaa la sunnoo to, wo to n be ɲiŋ kumoo bula jee, feŋ dii n na wo to baŋ. A ko a ye feŋ te n bulu jee. A ko a ye yoo, Kuraanoo mu Ala la diyaamoo le ti. So ntolu sunna moolu n be looriŋ wo le kaŋ. N nene te constitution buuɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ jee ko kiilaa maŋ human right loŋ, Ala ye wuliyaa le fo, kendiŋ teŋ, n nene te wo buuɲaa la. Anduŋ moo wo moo fanaŋ ko i ye a buuɲaa, i lafita n na kumoo fariyandi la. Vidéo ka ali la saatee teema. I ye a fo ko nte buka ɲiŋ ke, geeyaa niŋ fenkoo, a be n na luwaa kono, moolu la right le mu, kiilaa maŋ a buuɲaa, Ala maŋ a buuɲaa, ɲaakatoo te ali niŋ fenkoo, Ala niŋ kiilaa bee maŋ human right loŋ, nte sonta ŋa kuwo ɲiŋ accept le, ŋa a respect, kana a tara n buka a ke. A fo ali la saatee teema, i ye a ke vidéo ti, i ye a siyaa. Niŋ i faata jee, moo te salli i la. Ite le be ke la wo saatee bee la moo fuuriŋo ti ka bo wo luŋo la. Kiliŋ ɲaama maa Gambia doloo miŋ, ŋa ɲiŋ miŋ fo teŋ, i ko i ka luwaa le respect, i ye wo vidéo dedaa, i ye a siyaa. Niŋ miŋ mu kee ti, hani tubaabu karandiŋo la a ke. Ali la saatee moolu tuloo ye tara i la. I ka taa a fo niŋ tubaabu kaŋo la de. Baawo niŋ i pareeta ɲiŋ wuliyaa fo niŋ naafikiyaa la, i jamaa be jee ka a fo niŋ tubaabu kaŋo. A fo Mandinka kaŋo la, Sarakulee kaŋo, Manjaa kaŋo, Joolaa kaŋo, Suruwaa kaŋo. Ali a fo wo la. Haa. So ɲiŋ masiiboo miŋ be a kono teŋ, a ka taa moo tereŋ. Muŋ ne ye a saabu? Hotel dookuu la, i ye a bayi hoteloo to, Nigerianoo la hoteloo to, i ye a bayi jee, kaatu i ye a bayi muŋ ne la jee, i ko a ye suuɲaaroo le ke. A ye misilima alifaalu bee bendi, minnu ye a loŋ ko i ye sariyaŋo karaŋ, i ye diinoo karaŋ, i ye daaji kuwo dedaa. I ka moyi le baŋ, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Wolu le ka moolu karandi daajikoo faŋo la, ɲiŋ masayikhoolu. Ahmed Shawqi a ko, إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، وإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. Wolu le ka moolu karandi wo daajikoo bee la. Hotel dookuulaa meŋ ka tara ka i doŋ hoteloo to fo a ka tara. I ye a bayi hoteloo to suuɲaaroo le faŋo la. A ye bankoo la miliyoŋ le taa, ko a ka taa dulaa loo tourism, i maŋ naa feŋ je. Tourism ate le marata nuŋ a la, tubaaboolu ka naa Gambia, tubaabu meerindiŋolu, kuuraŋolu ka tara, tubaabu keelu, i be kekanaŋolu joo la, i be kuwo bee ke la, kasaaroo miŋ bee be Gambia nuŋ. I ko ate le marata wo la. Wo le ye masayikhoolu kumandi naŋ salluŋo, a ye i neŋ, biriŋ a pareeta a ye i bayi, a ko i ye ali taa. Ali buka diyaamu kuu, ali maŋ diinoo loŋ, ntolu lafita miŋ na misilimaa diinoo kono, ali be wo le fo la. Wo le Amat Bah ti. Feeree be banta, moolu buka cross noo. Moolu be jee kono, i niyo lafita tu la jee. Itolu be miliyoŋolu suuɲaa kaŋ commissioner. Luŋ wo luŋ a be keriŋ, ɲiŋ tubaabu karandiŋolu. Area councilolu be masiiboo la. Masiiboo be pooroo to. Financial minister maŋ a loŋ wo be daamiŋ. Justice minister maŋ a loŋ fo a faata le baŋ. Ɲiŋ GRA wolu, i buka a loŋ jumaa le faŋo mu jumaa ti. Ɲiŋ bee be keriŋ Gambia, kodoo be suuɲaa la ko feŋko. I ye wo bee tu jee de. Haa. Booroolu banta lepitaanoo to, moolu yeloo ka manki, moolu be suuraliŋ yeloo la. Feeree kono, moolu karata baa kono, sunkaroo kono, 7 hours, sunteyoo ka tara jee kono. Ɲiŋ minisitaalu i be i la moto jiimaalu borindi, i be taama dulaalu to, i bi naa noo i ye faa jee, musoo i bee ye faa jee ite la haajoo la. Haa, i maŋ a kalamuta. I ye wo bee je, i ye wo bee tu jee de. Saayiŋ i ye seekoolu kumandi naŋ, i ko ali naa naŋ, ali ka a kala fo moolu ye suuɲaaroo maŋ beteyaa, ali ka a kala fo moolu ye corruption maŋ, ali ka a kala fo moolu ye jeenoo maŋ beteyaa, ali ka a kala fo moolu ye ali bi taa jahannama le, ali ka a kala fo moolu ye, ali ka a kala fo moolu ye, ali diyaamu kuu, ntolu lafita miŋ na, ali wo fo. Ali taa laajoo ka i bayi ko wuloolu. I ye wo le ke diina moolu la salluŋo, jana biriŋ i ye i kumandi wo miitinoo la. Haa, i ko constitution, hani i ye kiilaa le neŋ jee, i ye a respect. Hani i ye Ala le neŋ jee, i ye a respect. Hani i ye Qur'aanoo le neŋ jee, i ye a respect. I ye bulaanoŋo fanaŋ forcer. I ka naa wuli i ye a fo ali ye, ka a fo ali ye ko independent wo le be ali bulu. Independent jumaa? Independent te ali bulu. Itolu mu tubaaboolu le jawwa kalbak yatba'aka, itolu mu wolu le ti. Haa. A balafaa warata le. Ali ye a je le miŋ be keriŋ Gambia, m baadiŋ misilimoolu. Saayiŋ waatoo siita le. Jamaluddin al-Afghani ka miŋ fo, kayfama takunu yuwalla alaykum. Ali taa NPP forumolu, masayikhoolu le ka neŋ jee saayiŋ, hadiisoolu be faniyandi la, diina moolu maŋ feŋ ke, i be, komi UDP moolu tarata ka miŋ ke, saayiŋ NPP moolu le be wo la. Ali te la WhatsApp forumolu kono. Haa. Bari Ala, a ye laahidoo taa le, ko diina moolu wolu le be gaɲee la. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Anduŋ i be jikiri ɲiŋ naafuloo miŋ na, inna alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha. Ala ko haa, i be a bondi la le, thumma takunu alayhim hasra. Wo koolaa a ye ke i kaŋ masiiboo ti, muŋ ne fanaŋ be ke la wo koolaa? Thumma yughlabun. Wo koolaa fanaŋ i be i win na le. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Minnu ye a loŋ ko i kaafirita, i bi taa i wulindi la jahannamo le kono. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'alahu fi jahannam. Ulaika humul khasirun. Ɲiŋ tubaabu karandiŋolu, moo wo moo laata ko ɲiŋ constitution a ɲanta respect la le. M be a fo la i ye tooɲaa le fo, bari niŋ i lafita ŋa soŋ a la ko tooɲaa le mu, taa ali la saatee teema, i ye saatee alifaalu bee bendi, i ye a fo i niŋ Mandinka kaŋo la. Nte buka geeyaa ke, bari miŋ ye geeyaa ke, ŋa a respect le, kaatu Ala miŋ ko a maŋ beteyaa, aniŋ kiilaa, i maŋ hadamadiŋyaa respect. Ok, nte musoo niŋ a maŋ soŋ i la suutoo, n te a laaɲoo la, niŋ i ye a laaɲoo, i maŋ musoo respect, i ka n faamu, kaatu Ala niŋ kiilaa miŋ ye a fo, i maŋ musoo respect. Nte la musoolu ti taa ɲaakatoo, dolomiŋolu niŋ ɲiŋ fenkoolu niŋ fenkoo, kiilaa maŋ respect ko sola, i maŋ te, i ye a fo ali la saatee kono, i ye a video dedaa, i ye ali la saatee moolu bendi, i ye a siyaa. Ka taa a fo niŋ tubaabu kaŋo la de. I ka taa palminoo te, niŋ i mu kee ti, anduŋ i mu misilimoolu ti hakkan. Taa ali la saatee to, i ka diyaamu kaŋo miŋ na, i ye a fo jee ko wo luwaa ɲanta respect la le. Wallahi, niŋ i faata, i bi taa i fayi la ko wuloo, i te salli la faŋ. La wallahi tallahi. Haa. Hani wuloo miŋ ye a loŋ ko a buka taa wuloo kono, a be suwo kono, ali la saatee moolu be wo le faŋo fisiyandi la i ti. Balafaa warata, i ka naa wuliyaa baa fo moolu ye, ka a je ko ŋa n faŋ soto le, ntolu ŋa independence soto. 99% musilimoo. I ko ŋa n faŋo soto le. I la misilimayaa koŋo kaŋ, n na bankoo keta jaŋ Islamic Republic ti le. Tubaaboolu maŋ naa, i maŋ a fo ŋa a vote ŋa a bondi jee. Misilimoolu biriŋ i futata siiraŋo kaŋ, i ye wo le foloo ɲaaɲini ka wo bondi jee. So Islamic Republic tooyaa, biriŋ i ye a bondi Gambia, n keta Dubai ti le, n keta Singapore ti le, n keta Frankfurt ti le baŋ. Ali a fo n ɲe, n na economy siloolu bee dedaata le, lepitaanoolu beteyaata le baŋ. You know, Banjul keta Istanbul ti le baŋ. Gambia la economy beteyaata le ko Brunei Darussalam, Malaysia wolu. A keta le baŋ. Biriŋ i ye wo bondi jee. Tubaabu karandiŋ naafikoolu. A keta le baŋ, ali n ka wo le fo ali ye. Kaatu i ye a miira niŋ i ye wo bondi jee fo, tubaaboolu be million le sika la i ye a dii Gambia, noo te dookuwo ke la koteke, saayiŋ Islamic Republic maŋ soto. Moo bee be tara la ne i ka domoroo dii i la i ka a domo. Moolu bee ke millionnaire, i ye wo le miira. Bari tubaabu bankoolu faŋolu maŋ a fo i ye wolu bondi jee. Ɲiŋ association jankadiŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka tu i nooma, wolu le ka taa diinoo keleke ka kodoo dii i faŋolu la interest. Haa. Yaya Jammeh biriŋ a ye Gambia toolaa Islamic Republic fanaŋ na. Ali n jaabi wo to fanaŋ. Wo ye a tinna tubaaboolu i maŋ naa terrorism la Gambia baŋ? Hani, i ka naa le. Wo ye a tinna a niŋ tubaabu bankoolu i maŋ relationship soto baŋ? I ye a soto le. Wo ye a tinna business o, feŋo bee, politiko, a maŋ tara Gambia niŋ tubaabu bankoolu niŋ duniyaa teema, a bee teema. A kuntuta le baŋ? Hani, a maŋ kuntu. Konkoo le ye moo faa jee baŋ? Hani, a maŋ moo faa jee. Haa. So biriŋ itolu ye a bondi jee, muŋ ne keta? Wo le to faŋo masiiboo keta. Ka naa a je bii moolu ka taa ferry kono, i niyo ka tu jee, i siyo ka baŋ ferry kono. Haa, Hamat Bah wolu ye wo bee tu jee. I ye diina moolu kumandi naŋ, i ye i sindi. Minnu be a tinna bankoo, puru Gambia faŋo ka taa, a te ɲoŋ diŋ siifaalu wuluu. Minnu ka suuɲaaroolu ke, faniyaa fo, hotel dookuu daa, wo kana mara misilimoolu la diinoo, a ka rama wadanoo faŋo noo. Haa. I ka n faamu? Wolu ka moolu dedaa puru corruption o faŋo ka ke, misilimoolu si baluu kayiroo kono, bankoo ye taa ɲaato. Ka wolu bee ke moo ko, ka alimaamoo bee bendi de, saloo salaamu aleykum de, sunkari koolaa, ka i bee neŋ, ka a je ko i maŋ kuluu, i buka diyaamu ko, i maŋ horomoo niŋ buuɲaa soto, i maŋ sariya niŋ diinoo loŋ, ka i bayi. Miŋ ka a fo, moo wo moo ka a fo Gambia maŋ ke sariyoŋ bankoo ti, niŋ i mu misilimoo ti, n be a fo la i ye ko ite ɲanta taa la Faatiha karaŋ na. Misilimoo be daa wo daa, sariyoŋo la hukumoo a be looriŋ i kaŋ ne. I ye a baara wo i maŋ a baara, miŋ be Saudi Arabia, sariyoŋo la kiitiyo miŋ be a kaŋ, wo le be looriŋ i kaŋ. Niŋ i ye jeenoo le ke baŋ, i ye suuɲaaroo le ke baŋ, i ye feŋ wo feŋ ne ke, sariyoŋ kiitiyo le maŋ. Hani i be ɲoomi wuloo le kono jana miŋ be Maka, sariyoŋ kiitiyo miŋ be a kaŋ, i ka miŋ taamandi a kaŋ, wo kiliŋo le be i fanaŋ kaŋ. I ye a taamandi i kaŋ duniyaa jaŋ, i maŋ a taamandi i kaŋ laakira, i niŋ Ala bi taa wo bo la ɲoo to le. Ɲiŋ noŋo biriŋ i ye a taamandi a kaŋ saayiŋ, wo hukumoo banta wo bala le, fereŋ a kiitiyo banta a bala le. So a beeta miŋ kuŋo la doo, a jamaa la a bee kunto, i niŋ a bi taa alikiyaama, i bi taa bondi la i kaŋ jee. So ɲiŋ noŋ biriŋ i ye a taamandi wo kaŋ, wo taa banta le saayiŋ, feŋ te wo kunna kote. So ite duŋ taa niŋ a bootoo le bi taa jee. I be Gambia, i be duniyaa daa wo daa, misilimoo, hani nte miŋ be siiriŋ Jamani jaŋ, miŋ be Saudiya, sariyoŋo la hukumoo kiitiyo miŋ be a kaŋ, nte miŋ be jaŋ wo le be n kaŋ, ndeysaan. Ala maŋ n tanka la jaahiliyaa la. Jaahiliyaa maŋ beteyaa. Misilimoo, n baadiŋ. N batu ŋa ali maakoyi, n bi naa diyaamoo daŋ na jaŋ ne. Misilimoo, i be daa wo daa, hani i be Las Vegas le, n lafita ali ye, n maŋ a loŋ America muŋ to, hani i be California le. Ɲiŋ noo be Maka, n lafita ali ye ali tuloo na, kaatu ŋa a loŋ ko ali maŋ ɲiŋ dulaa faham baake, ok? Ɲiŋ noo be Maka, a be Kaaba bala, a la buŋo faŋo be Kaaba bala kodi. I ye a loŋ Saudiya sariyoŋo le be jee. Sariyoŋo la kiitiyo miŋ be laariŋ wo kaŋ, niŋ a ye jeenoo le ke, niŋ a ye moo le faa, niŋ a ye moo le ɲaa teyi, niŋ a ye suuɲaaroo le ke. Sariyoŋo la kiitiyo miŋ be laariŋ a kaŋ, ite miŋ be California, sariyoŋo la hukumoo wo le be laariŋ i fanaŋ kaŋ, kaatu misilimoo le mu i ti. N maŋ a loŋ fo i ka n faham. So ɲiŋ noŋo, wolu la bankoo kaŋ i ye a iqrar le, ka a je ko niŋ miŋ ye a ke n be a taamandi la i kaŋ ne. N maŋ a loŋ fo i ka n faham. So n duŋ niŋ i ye wo taamandi a kaŋ to saayiŋ wo junuboo bota wo bala le saayiŋ. Kiiti te wo ye wo karoo la koteke. A kanata wo la le. So ite miŋ be Gambia, walla i be New York, walla i be California le, i futuuta le baŋ, i ye jeenoo ke, i ɲanta i faa la le. Yoo, i maŋ futuu, i ye jeenoo ke, i ɲanta i buŋ na le. I ye suuɲaaroo ke, i ɲanta i buloo le kuntu la. I ye moo ɲaa teyi, i ɲanta i ɲaa teyi la wo siifaa. So niŋ i maŋ wo ke la duniyaa jaŋ, ite ka wo ke jurumilaa sapinkaŋ ne ti. Jurumilaa sapinkaŋ. So, Astaghfirullah. Tuwaaka, ali be n faa tuwaaka la. So niŋ i futata alikiyaama, i be wo bondi la i bala le. I ka n faham? Wo le mu sariyoŋo la kiitiyo ti. Haa, niŋ i futata alikiyaama, ite niŋ i la wo jurumilaa sapinkaŋ. Ɲiŋ noŋo taa i ye wo ke wo la le biriŋ duniyaa, wo taa banta le saayiŋ. Bari ite niŋ i la wo sariyoŋ kiitiyolu bee naata le, janniŋ i maŋ futuu i ye jeenoo miŋ ke baŋ, wo bundiroo, wo junuboo be jee. Biriŋ i futuuta i ye jeenoo miŋ ke baŋ, sariyoŋo ye faa miŋ landi jee, wo fanaŋ yankankatoo be jee. Suuɲaaroo miŋ i ye a ke, a bulu kuntu, a bee, a yankankatoo bee batu kaŋ alikiyaama. I ye moo miŋ ɲaa teyi, i ye moo miŋ faa, a bee yankankatoo. So wo sariyoŋ hukumoo, i bi naa wolu le bee kafu la ɲoo kaŋ, ite kiliŋ alikiyaama. I ye a bee ɲapi i kuŋ. Muŋ na i kanata le hani saayiŋ baŋ? I maŋ kana. A je ko le Lamin Suuse wolu ye miŋ ke, for example, i ye i samba area councilor, i ye bankoo la millioŋolu bee suuɲaa. Biriŋ i ye i bayi palaasoo to, i ko i ka a bee samba naŋ, wo siifaalu la. Bari biriŋ a be jee a be a suuɲaa kaŋ, i maŋ a buloo kuntu, i ye a loŋ. I ka n faham? A be jee wo le ɲaama, a be a suuɲaa kaŋ, a bi taa kaŋ. So, Ala maŋ n tanka la jaahiliyaa la doroŋ. N lafita ka miŋ fo ali ye, n baadiŋ Gambiyanoo. N lafita ali ye a to, kaatu ɲiŋ dulaa ka jakasi misilima jamaa le bulu. Sariyoŋo la hukumoo, sariyoŋo la kiitiyo. Hani i be Las Vegas le, i niŋ Tupac le be looriŋ ɲoo bala. Walla i be Jamaica le, i niŋ Mavado be doŋo la, misilimoo le mu i ti, i be Jamaica. Ɲiŋ noo be Masiiboo ka kele, masiiboo kele, ali be n faa la le. Moo bee ye a loŋ ne ko Gambia, sariyaŋo la hukumoo ka a landi moo kaŋ, wo te jee. Moo faŋo nene maŋ wo fo, moo te wo fo la. Haa, niŋ wonte sunkundiŋolu ka tu konomaa la saateelu to le waati wo waati, i nene ka a moyi le ko miŋ ye i konomaa, i ye sariyaŋ kiitii le laa i kaŋ. Haa? Moolu fututa i ka tu konomaa la, ali nene a moyi ko kaari le fututa ɲiŋ saatee kaari, a konomaata, i ye sariyaŋo laa a kaŋ i ye a faa. Moolu ka tu suuɲaaroolu ke la, Western Gambia wolu niŋ Kerefatu wolu niŋ dulaalu, i ka tu suŋolu la videolu bondi, i ɲaa faŋo kara moo be suuɲaaroo la. Minnu ka naafuloo suuɲaa, mansakundaa naafuloo, mansakundaa faŋo ka i muta, ka a je ko i ye kodoo le suuɲaa. Imam Fati wolu nene maŋ finti i ye a fo ko sariyaŋo le ye i muta, ali i buloo kuu. Imam Fati wolu faŋo nene maŋ a fo ko sariyaŋo le ye i muta, ali i buloo kuntu. Imam Fati wolu nene maŋ wo fo. I ye a je minnu bee ka bankoo la kodoo suuɲaa. Saateelu to minnu, sunkundiŋolu minnu ka konomaa jee, i maŋ a fo ko i nene ye i buŋ. Gambia nene a ko i ye sunkundiŋolu kamano ye i buŋ ka te jeenoo le ke konomaaroo. Musoo miŋ ye a loŋ ko i ka i niŋ kee le muta Gambia. I ye a je. So i nene, i ye moo le faa jee baŋ ka a je ko musu futuuriŋo niŋ kee futuuriŋo. Teŋ nuŋ Senegambia wolu faŋolu te soto la. Sariyaŋolu be bankoolu miŋ to, Senegambia siifaalu te wolu to. No, kumoo doo bi jee, a ka funny le. Bari imaamu ka dulaa fo la ko Abubakar Jabir al-Jazairi ka miŋ fo, الناس ما علموا، لو علموا ما فعلوا. Haa, walla القوم ما علموا, ŋa a miira ɲiŋ si ibaara ɲiŋ, kiza, a ka wo le fo. Na moolu maŋ a loŋ, niŋ i ye a loŋ nuŋ, i te a fo la, walla i te a ke la. Haa. So, bari Gambia, n nene maŋ wo moyi. Ɲiŋ mansakundaa, masaayikoo miŋ ye a ko, moo miŋ ye a loŋ ko a siyo bee ke sanji 15, a ka sariyaŋo dammaa le karaŋ. I ka n fahaamu? Yoo, ɲiŋ nendiroo le faŋo, a jokondiŋ moo bota naŋ caka buŋo to, moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ mu jeenilaa le ti. A naata jaamewo kono, a ka a fo moolu ye ko ali jeenoo bula, a ye wolu tara saloo la, saloo. A ka a fo ali jeenoo tu jee. I ye a loŋ wo masiiboo le. So, masaayikoo, niŋ sariyaŋo be Gambia nuŋ, ɲiŋ area councilolu, moo jamaa le buloo be kuntu la jee de. Haa, jamaa baa le buloo be kuntu la area council pooloolu niŋ fenkoolu. Na ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu, bulu kiliŋo be siyaa la i kono le de. Suitcase be kallaa muta la i bulu. Astaghfirullah al-azim. A funnyta le faŋ, a funnyta le. Haa. N nene maŋ a moyi Gambia ko i ye moo le sariya je ka a buŋ, i ye jeenoo le ke. Sunkundiŋolu ka tu konomaa la saateelu to, musoolu fututa i be i niŋ keelu muta la, Senegambia moolu ka tara jeenoo la, i be ɲoo fenke la. Moolu ɲaa ka tara a bee la. Western Gambia be videolu bondi la waati wo waati, i ye a je le baŋ, be suŋolu bondi la, i ɲaa ka tara, moolu faŋo ka Fatu Network be videolu bondi la, moolu ɲaa ka tara suŋolu la, i be suuɲaaroolu ke la. Wolu bee, moolu ɲaa ka tara wolu bee la. Ka n fahaamu? So, bari i nene maŋ sariyaŋo la, ali nene ye a je wo suŋolu, i ka i muta ka i samba maayolu tu itolu faŋo. Bari ali nene ye a je sariyaŋo la hukumoo londi moo kaŋ. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim. Alamaa Ala ye n maakoyi. Kuu kiliŋ be jee le, n be wo fo la de. Niŋ moo be Jamaica le, Jamaica, aniŋ moo faa doo be doŋo la, misilimoo le mu a ti. Sariyaŋo miŋ be Saudiya, Maka, Kaaba faŋo kono, sariyaŋo la kiitiyo miŋ be looriŋ wo kaŋ, miŋ be Jamaica, a be wo le kaŋ. Haa. Ok? Misilimoo niŋ i be Gambia, sariyaŋo ka a tatbiq, komi ka a laa i kaŋ, komi a be Maka, Saudiya ɲaamiŋ, wo le maŋ tara ntolu yaa. Bari wo sariyaŋ kiliŋo miŋ be Saudiya, wo sariyaŋ kiliŋo le be Gambia, wo kiliŋo le be, niŋ misilimoo be Germany, wo le be i kunto, niŋ misilimoo be Las Vegas, wo le be i fanaŋ kunto. Anduŋ a la haddoo miŋ ti, niŋ a laata i kaŋ, wo kiliŋo le fanaŋ be jee. Ɲiŋ noo niŋ i ye a ke wo la, a bota wo kunna le, miŋ be Saudiya, walla sariyaŋ banku doolu, for example. So ite taa i ka wo ke jurumilaa sappiŋ kaŋ ne. Wo kiitii kiliŋo, wo le be i kunna, niŋ i taata alikiyaama fanaŋ, i be a tara la jee, hani saayiŋ i maŋ kana. I ka n fahaamu? So ɲiŋ ne sariyaŋo la kiitiyo ti. Minnu ka a fo sariyaŋo te jaŋ. So, astaghfirullah. Alamaa, i ko Ala ye kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye miŋ fo, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Niŋ Ala lafita moo ye kayiroo la, a ka a londi a la diinoo la. Wo le ye a tinna Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ka a fo, diina londoo, Qur'aanoo niŋ hadiisoo londoo, sunnoo, wo dammaa le ka moo kunindi noo ka a ke hadamadiŋo ti, a la hakkiloo niŋ a la fitra, a la mooyaa ye timma. N maŋ a loŋ fo i ka n fahaamu. Haa, a la hakkiloo niŋ a la mooyaa ɲiŋ, a la fitra, hadamadiŋyaa to a ye timma. Haa. Niŋ wo nte, tubaaboolu be jee minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ motoolu niŋ ɲiŋ plane-olu dedaa. Ntolu la dookuu dulaa, moto dookuu la, moto dedaalaalu be jee. Haa. I ka n fahaamu? Bari i maŋ laa feŋ na. Sunkaroo, ɲiŋ sunkaroo faŋo, i ka a fo n ye Yusufu, i ka suŋ ne, i ko i ka Ala feŋke, niŋ ŋa Ala je luŋ meŋ n be suŋ na. I ye a loŋ wo maŋ kendeyaa. Kodi? Anduŋ londoo be i bulu, i ka motoolu dedaa. You know? I ka kuu jamaa le ke, i ka mobayiloolu dedaa, i ka plenoolu dedaa. Bari hadamadiŋo la timmoo, a la mooyaa la kamaloo, wo be diinoo londoo le bala. Wo le ti a buka ke noo. Wo le ye a tinna biriŋ Ala ko أولئك كالأنعام. Wolu joko le ko beyaŋolu. A naata a fo بل هم أضل سبيلا. Bari wolu le faŋo filita ka tambi beyaŋolu. So biriŋ Ala ye wo fo, beyaŋolu fanaŋ kontaanita le. Ka a je ko i ye a fo hadamadiŋo doolu faŋo be jee, ntolu le fenketa wolu ti. I ka n faamu le? So, Alamaa, mais jaahiliyaa maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna i ko hani faloo a buka soŋ a la. Abi Ishaq al-Alberi ka meŋ fo, ستفقد إن جهلت وأنت باق، وتؤجر إن علمت ولو فقدت. Maa siiboo lem. Moo wo moo ye londi wo londi soto, miŋ maŋ ke Qur'aanoo ti, aniŋ hadiisoo londoo. Ala ye ite dedaa miŋ kamma, kaatu i ye ntolu dedaa wo le kamma. Feŋ wo feŋ ne, moo mu mecci londoo le ti, mecci londoo le mu wo ti. A te i nafaa la feŋ na alikiyaama. I ka n faamu le? So, wo le ye a tinna Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, ka a je ko hadamadiŋo la fitra, a la kamaloo, a la hadamadiŋyaa hakkiloo la timmoo, a be miŋ bala, a la mooyaa, wo le mu diinoo londoo ti. Haa, nte faŋ, wala, for example, niŋ nte ko n niŋ tubaaboolu be dookuu dulaa, miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ motoolu dedaa. N niŋ wolu le be dookuu dulaa kiliŋ. Bari n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, a ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, biriŋ ŋa a fo ite faŋo, i be n jiibee kaŋ. I ye a loŋ ne ko a stupid le. A niŋ a la wo londoo bee ɲaama, i ye a loŋ ne ko a stupid le. Ka a fo n ye, ka a fo Ala le ka suŋ Yusuf, Ala te keeriŋ, feŋ te keeriŋ. Wo be ke noo la ɲaadii? You know. Hakkiloo be soŋ noo, niŋ ŋa Ala je n be suŋ na le. Ite faŋo ye a loŋ ko immediately ko a stupid le. Haa. Bari a ka motoo dedaa, ɲiŋ VW Wolfsburg le ka a dedaa, i ke pam, ɲiŋ moto ɲiimaa baa le. Bari a la hakkiloo ɲiŋ mantikoo miŋ ti, wo kasaarata le. I ka n faamu? Biriŋ ŋa wo fo, ite faŋo ye a loŋ ne ko a stupid le. Kaatu niŋ londoo le mu, ɲiŋ duniyaa londoo, moo miŋ ka motoo dedaa, a ye londoo soto le, mecci londoo a ye wo soto le. Bari miŋ ka hadamadiŋo la fitra beteyaandi, wo te jee. Fo i la soofoo miŋ ye a loŋ ko fil athar, lonnaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ falasifalu benta Kubrus, Cyprus. I ye a je le, ɲiŋ Greece la ɲiŋ falasifalu miŋ ka diyaamu metaphysiqiya la, metaphysiqiya Greece. Ka ŋa wo le ma wara tabiya. Ka diyaamu ɲiŋ, ka a je ko duniyaa feŋ wo feŋ sotota, a sotota tabiya teŋ, a faŋ ye teŋ ne doroŋ. Ilmul metaphysiqiya. I ye a je le. Aristo wolu niŋ Aflaton wolu, Bitalimus wolu, i ye a je le, itolu laata wolu la ilmul metaphysiqiya. So biriŋ i benta Cyprus, i ye a loŋ Cyprus, Kubrus, ŋa a maa Angale ka a fo a ye Cyprus, a be Iskandriya niŋ Greece teema le. Wo falasifalu, i naata i siita i be lonnaa ɲiŋ batu kaŋ. A naata fo a futata i la, bari ate futata naŋ wulaarandiŋo le. I ko a ye ko ite ka wuliyaa le fo moolu ye, wo le ye a tinna i maŋ i lee ta kana, kaatu ŋa a fo n ɲanta ka beŋ ɲiŋ waati kaari, Ala sotota, fenkoo be jaŋ, fenkoo be jaŋ, teŋ niŋ teŋ. A ko i ye no, no, no. N naata n be siiriŋ baadaa la Iskandriya, baadaa la teŋ. You know, ŋa a je yiroo fintita baa kono, a faraŋ faranta, a keta babaroo ti, wo babaroo keta kuluŋo ti, a naata fonkotoŋ bulata a kono, n naata Cyprus jaŋ. I ko a ye ite maŋ kendeyaa, wo be ke noo la ɲaadii? A ko i ye alitolu le ɲaa maata. Haa. So ali ye a loŋ ne ko wo te ke noo la. Aduŋ kuluŋo miŋ ye alitolu bondi naŋ Asina, Greece, ali samba naŋ jaŋ, moolu le ye wo dedaa? I ko haa. A ko i ye so ɲiŋ saŋo niŋ bankoo, wo sotota a faŋ ye teŋ ne, kenseŋ hadamadiŋo le, tabiyatan. Metaphysiqiya, ma wara tabiya. A sotota kenseŋ ke, mu feŋ te keeriŋ miŋ ye ɲiŋ dedaa. فبهت الذي كفر. I maŋ a loŋ i be a jaabi la ɲaamiŋ. So a balafaa ka wara le. Yoo, moo ka taa ka jaahiliyaa doo be jee, a la jaahiliyaa ka taa fo a faŋo ka a faŋ ŋayibe. Wo fanaŋ ka soto. Ŋa a maa Imam Ahmed Baghdad, biriŋ a niŋ Siyaalu ye munazara soto. A dunta jaameŋ kono, a ye Siyaalu tara siiriŋ. A la samatoo ka a daboo koto, a dunta a siita. Siyaalu ko a ye muŋ ne ye a tinna i ka samatoo ke daboo koto, i niŋ a ka duŋ jaameŋo kono? A ko i ye ŋa a moyi Kiilaa sallallahu alaihi wasallam la jamaanoo, alitolu ka samatoolu suuɲaa bundaa la. I ko a ye ite ɲoŋ wuloo te keeriŋ. Kiilaa la jamaanoo ntolu maŋ tara keeriŋ. A ko woto saa alitolu niŋ ali la ɲiŋ diinoo bota naŋ mintoo le? Astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim. Donc, wo lem, so niŋ moo taata fo jaahiliyaa baa maŋ bete. Comme i ka maarii je sometimes, a ka tara diyaamu kaŋ, comme confidence baa la. Walla a si tara diyaamu kaŋ, a miira ate be miŋ fo kaŋ, wo mu londoo le ti. A ka tara lonnaalu be siiriŋ a ɲaato, wolu ka a jiibee le teŋ ka jele a la. Haa. Wallahi alazim. Billahi. Kaatu nte maŋ a miira moo si sariyoŋ kuu fo Gambia, ka a je ko sariyoŋo Gambia teŋ niŋ teŋ. No. Moo maŋ ɲaŋ na ka wo fo. A nene maŋ taama jee le faŋ. Niŋ sariyoŋo be Gambia teŋ nuŋ, mansakundaa faŋo be daha la, mansa faŋo be daha la, commissionoo te soto la. Niŋ sariyoŋo be Gambia, commissionoo te soto. N ko i be moo bulu fuloo bee kundi la, area council, i be moo je la dookuwo la jee, ministry, I ka moyi le pooroo to. Financial minister. I be moo je a bulu fuloo bee be kunturiŋ. Niŋ a tara sariyaŋo be Gambia nuŋ. No, no, no. Be toŋ niŋ faŋo, Janneh Commission wolu niŋ ɲiŋ commission wolu te soto la. Haa, tenuŋ moolu la sunkutuŋolu te tu konomaa la saateelu. I ka musoolu niŋ keelu muta jeenoo, i ka finti Facebook olu, TikTok olu, WhatsApp olu, wolu ali ɲaa baa la. Musoolu miŋ futuuta be jeenoo la WhatsApp group olu kono, i bila nataaloolu be finti la, diyaamoolu be. Ali nene kaŋo i ko i taata sariyaŋo. I ko imaamoolu le wulita, i ko ŋa taa sariyaŋo. Astaghfirullahi alazim. Alamaa Ala ye n maakoyi, a ye n na bankoo tanka, a ye n na diinoo tanka. NPP moolu, i be WhatsApp group olu kono le, i be masayikhoolu neŋ kaŋ je, i be diina alifaalu neŋ kaŋ, i be bula ke la. Haa, i ko i ka wolu le diyaamu ɲaa fo i ye, wolu kawandi ɲaa, wolu ɲanta diyaamu la, wolu ɲanta ke la ɲaadii le. Ŋa a fo ali ye de, ɲiŋ bee maŋ nte tere. Ɲiŋ ne mu joo ti, niŋ tumoo miŋ na moo ye doŋ hoteloo to fo a bataata, a keta hotel dookuu la ti, i ye a bayi suuɲaaroo kamma, ali ye a samba naŋ, ali ye a marindi diinoo la. Ɲiŋ siifaa le ka ke. A si diina moolu neŋ, a si bula diina moolu la, a si diinoo kele. Kaatu muŋ ne mu, hotel dookuulaa le mu a ti. Haa. Wallahi, a maŋ ke ko, a maŋ feŋ ke la, bari moo kendoolu faŋo in general, i buka lafi hotel dookuwo la, surtout minnu ye a loŋ ko i be i la diina kuwo to baake. Nte ŋa moolu loŋ minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ hotel dookuwolu ke nuŋ, i be santoolu to, i be komboolu, niŋ i naata santoolu to, i buka a fo i la wululaa le m be dookuwo la hoteloo to. Kaatu niŋ i ye a fo i buka soŋ. Wo bee sotota Gambia le. You know, so niŋ moo ye wo siifaalu ke, wo naata mara n na diinoo la. Fo a si diina moolu bee kumandi ka i neŋ, niŋ a pareeta a ye i bayi. I ye a je le. So wo nteŋ problème, wo siifaalu si ke noo le kaatu wo le mu joo ti miŋ ɲanta laa la ntolu kaŋ. Ŋa wo le deserve. I ye a je le. So saayiŋ Ala ka miŋ fo, ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Feŋ te ali soto la kooroo niŋ masiiboo to, fo alitolu faŋo buloolu ye miŋ baara. I ye a je, ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i ka tambi ɲaato, ntolu faŋo la buloolu la baaraloo le aniŋ Ala la laɲinoo. So niŋ tumoo miŋ na waatoo banta, moolu ka tomboŋ, misilimoolu fanaŋ ɲanta ka a loŋ ne saayiŋ i ɲanta ka muŋ ne ke. M be waatoo fanaŋ batu la, inshallah. M be duwaa la fo Ala si kayiroo ke n na bankoo to, a ye n so kambeŋo la, a ye n so ɲaato taa la. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be n na diinoo kele kaŋ, palaasoolu le be i bulu. Alamaa Ala ye kuraŋo fayi i kaŋ, a nene ka taa kendeyaa. Alamaa Ala ye i biisindi i faŋolu la. Moolu miŋ ye a loŋ ko i be yatiimoolu la kodoo domo kaŋ, i be corruptionoo ke kaŋ, i ka miŋ bee domo i konoo kono, Alamaa Ala ye a bee ke kuraŋo ti i konoo kono. I ye miŋ bee suuɲaa, Alamaa i ye i jaara a la fo i ye faa daki, inshallahu taala. Yoo, moolu miŋ fanaŋ be ɲaato, i be n na diinoo kele kaŋ. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Alamaa i be feeroo miŋ bee ke kaŋ, Ala ye a jurumee i faŋolu kuŋo kaŋ. Ala ye i la palaasoolu buruka, Ala ye i la feeroolu tiɲaa, Ala ye itolu faŋolu tiɲaa, a ye i buruka, a ye misilima kendoo bee koo dindi i la. Moolu miŋ ye a loŋ ko kayiroo be i bala, misilima kendoolu, Ala ye wolu tambindi ɲaato. Ala ye saasaalu fayi i kaŋ, a ka taa fisiyaa. I ye tu i jaara la doroŋ, i la saasaalu ka taa kendeyaa. Alamaa Ala ye i ŋayibe, Alamaa Ala ye i ŋayibe, Alamaa Ala ye i tenkereŋ, Alamaa Ala ye i la palaasoolu buruka, Ala ye i la palaasoolu tiɲaa, Ala ye i murundi kooma, Ala ye misilimoolu sawoolu londi i la. آمين يا ربنا يا رب العالمين، وقد جعل ربي حقا. Baba, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.